Күндү ытыктабылаах көрөөччүлэрбит, бу кыбаргытын саҥа үүммүт күҥҥэ көрсөбүт. Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания күөх экраныгар саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Үтүө Үтүө хайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан уонна бу үтүөкэннээх сарсыарданы биһигини кытары бииргэ көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Ботуева. Бүгүн оптуорунньук сэтинньи ыйбыт бэлиэ бэлиэр онус күнэ бүгүн буолла. Онон бу саҥа үүммүт үлэ үөрэх күнүгэр бука баргытыгар эдэриттэн эмэнигэр тиийэ биһини көрөр көрөөччүлэрбитигэр эҕэрдэ буолла. Аха, бүгүн сэтинньи онус күнэ, бүгүн аан дойду өрдү, аан дойду үрдүнэн ыччат күнэ бэлиэтэнэр, ону тэҥэ билим күнэ уонна бухгалтердар күннэрэ. Онон дьэ барыгытыгар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буоллун. Итиэннэ бүгүн Ис дьыала министиэристибэтин органнарын күннэрэ бэлиэтинэр. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир, үлэлээн ааспыт бэтэрээннэри бу кыбаргытын биһиги биһирэмнээн туран эмиэ эҕэрдэлиибит. Билигин күн-дьыл туруга саҥа үүммүт күҥҥэ болҕойуоххайыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 21.34, күнүһүн 17.25. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 30.36, күнүһүн 22.29 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 14.21, күнүһүн 6.11. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 4.13, күнүһүн 2.10 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 22 26, күнүһүн 19 22, арҕаа улуустарга сарсыарда 1 8, күнүһүн 3 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 16 30, күнүһүн 15 27 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 23 32, күнүһүн 25 30. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 5 24, күнүһүн 0 23 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы, салгын баттааҕына 755 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 17-19 градус тымныы буолуоҕа диэн этэллэр. Дьэр ити курдук күммүт-дьылбыт туругун туһунан иһиттибит, сэргээтибит, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн өссө төгүл көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Үтүө сарданан. Оннук. Билигин салгыы сарсыардааҥы өрөспүүбүлүкэбит сонуннарын бука бары болҕойон көрүөххэйиҥ. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Саха сиригэр эмтом сыанатын оруна суох үрдэтэр предпринимателлэргэ тустаах бэрэбиэркэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб мунньаҕар Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Өскөтүн хайа эмит нэһилиэк олохтоохторо эм сыаната үрдээбитин туһунан үҥсэр түгэннэригэр бырабыыталыстыба Росздравнадзору кытта бу нэһилиэнньэлээх пууҥҥа бэрэбиэркэ ыыталларыгар сорудахтаата. Маны сэргэ кини мунньахха эмтээһин ньыматын хаттаан көрөргө, телемедицинаны элбэхтэ туһанарга уонна хааччахтааһын миэрэлэрин тутуһууну хонтуруоллуурга хоруйда. Киин куорат оскуолалара үөрэх хайдах халыыбынан барарын быһаарыннылар. Ол курдук сорох оскуолалар бастакыттан 11 кылааска диэри бары үөрэнээччилэри уруккулуу оскуолаҕа үөрэтэллэрин туһунан эттилэр. Онтон үгүс үөрэх кыһалара очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥнэрин дьүөрэлииллэрин туһунан быһаарыннылар. Онон үөрэнээччилэр сорох күн оскуолаҕа, сорох күн дьиэҕэ олорон билиини сомсуохтара. Бу оскуолалар бастакы чипергэ маннык халыыбынан үлэлээбиттэрэ, учууталлар билэтиилэринэн биир да үөрэнээччи харгыһы көрсүбэтэ. Маны таһынан бу ааспыт неделя тахсыбыт бирикээс чэрчитинэн төрөппүттэр заявлениеларынан оҕолорун эмиэ дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ көһөрүөхтэрин сөп. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ бу үс чаастааҕы сводканан 2754 оҕо дьонун төрөппүттэрин заявлениетынан дистанционнай үөрэххэ көстүлэр. Ити 5 сыл айалта диэти программалар. Сэтинньи бастакы күннээҕи туругунан Саха сиригэр уопсайа 246 тыһыынча төбө сылгы кыстыкка киирдэ, быйылгы төрүөх аҕыйах буолан, бу көрдөрүү былырыыҥҥытааҕар биир сыла икки дэһээтинэн аччаабыт. Онтон биэ ахсаана биир сыла үс дэһээтинэн элбээбит. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сабаҕалааһынынан быйылгы кыстык 2 тыһыынча уһэтте уонаҕы сыллардааҕы ыарахан дьыллары хатылыыр кутталлаах. Бу биллэн турар республикаҕа ардаҕа суох кураан сайын туруута уонна ойуур баһаардарын содула буолар. Быйыл ордук киин уонна илин эҥэр улуустар эмсэҕэлээтилэр. Санатан эттэххэ, Саха сирин сылгытын уопсай ахсааныттан 60 бырыһыана илин эҥэр уонна киин улуустарыгар иитиллэр. Быйыл бу улуустарга хаһыы суоҕа кэккэ кыһалҕалары үөскэтиэн сөп. Маны сабаҕалаан туруммут биһиги тиийэ таһыы үлэтигэр кэлэр сылларга 5 миллиону көрүн олоробут. Бу чэпчэтиилээх транспортнай расходтары толуйуу асылааһыныгар. Оноту биһиги бэйэбит кормовой запаспытынан 25 тыһыынча тонна урукку хойотторо куруттарааҕын туруммут 25 тыһыынча тонна кэриҥэ бу хаппаас оттоохпут тиэммит ааҕынабыт. Эрдэ аска киирэр түгэнигэр дополнительно биһиги аҕыс аҥар тыһыынча тонна от, дороххой от улуустан улуустарга тиэллии үлэтэ барыаҕа диэммит сабаҕалыыбыт. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин элбэх оҕолоох Илюхиннар дьиэ кэргэн 2020 диэн республикатааҕы күрэххэ тыа сирин бастыҥ дьиэ кэргэн номинацияҕа кыайыылаахтарынан ааттаннылар. Бу номинацияҕа 18 улуустан сүүрбэ бастыҥ дьиэ кэргэн бастыыр иһин күрэстэспиттэрэ. Алта оҕолоох Сахаайа уонна Виталий тыа ыалын сиэрин оҕуруоту хотолордоллор, ынах, сылгы иитэн сылы эргиччи түбүгүрэллэр. Хаһаайыстыба дьиэ ис-тас үлэтигэр оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн илдьэ сылдьан үлэ сатабылларыгар үөрэтэр үтүө үгэстээхтэр. Эдэр дьон сүрүн, үлэлэр, сүрүн үлэлэринэн дьиэ-уот хаһаайыстыба түбүгүнэн эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэк, улуус общественнай, культурнай, спортивнай олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Горнай улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрбит сэттэ үс түөттэр, ол иһигэр алтаттан элбэх оҕолоох ыалларбыт 38-тар. Чуолаан эттэххэ, бу Сахаайа, Виталий Улихиннар бу тыа сиригэр олорор буоланнар, оҕолорун бу тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр сылгыны харайыыга, сүөһүнү көрүүгэ, от-мас үлэтигэр оҕолорун сыһыараннар иитэллэр. Онон ото кинилэр үтүө холобур буолаллар. Хасырдааҥы хонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Эти курдук биһиги оруннары көрөн астыбыт Евгений Тойтоновка кэлигибитигэр махтал буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, онотон бу күҥҥэ күн сирин көрбүт, оҕолорго бэйэлэргэ эһээлэргэ бу WhatsApp-ытыгар биһи көрдөхпүтүнэ тутатына илдьиттэр көтөн кэллилэр. Үтүө хасырданан биэрии ыытааччылара күндү ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Нам улууһугар олорор Ксенофонтова Мария Александровнаны төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр Дьокуускайтан оҕолоро, сиэннэрэ сыллыыбыт, уурубут, үтүө күнү баҕарабыт дииллэр. Аҕыс тоҕус уон түөрт икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэ икки алта уон икки нүөмэргэ эһиги эриэҥҥит буолуо хуруйэҥҥит эҕэрдэҕитин эһиги тиэрдиэххитин сөп күндү доҕоттор. Онотон билигин салгыы биһиги хайыыр этибитий? Сулустарбыт сүбэлэрин саҥа күҥҥэ истэбит. Онон билигин гороскоп. Хой бэлиэлээхтэр инникигин ымпыктаан-чымпыктаан көрөргө табыгастаах күн. Ханнык баҕарар эйгэҕэ бэйэҥ кыаххын холонон көр, түмүгэ үөрүүлээх буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр кэнники кэмҥэ мунньуммут уопутуҥ бу күннэргэ улахан көмө буолуоҕа. Бу күн дьон болҕомтотун ортотугар сылдьыаҥ, онон бэйэ бодоҕун көрүнэ сырыт. Игирэлэр Интириэскин тарпат кэпсэтииттэн аккаастанарыҥ ордук. Айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, элбэх саҥа барыыстаах этии киириэн сөп. Олоххор уларыта тутуу киллэриэххин баҕарарын саамай сөптөөх суол. Рак. Чугас дьонуҥ эн ситиһиилэргиттэн олуһун үөрэллэр, эн өттүгүттэн тахсар кыра алҕаһы сүрэххэр чугас ылыныма. Бэйэҥ бэйэҕин кириитикэлээмэ. Хахай, соччо билбэт киһигэр толору эрэнимэ, дьылыбый кэпсэтиини сарсыҥҥыга көһөрөрүҥ оруннаах буолуоҕа. Сибиэһи салгыҥҥа сылдьаҥҥын эккин-хааҥҥын эрчийэргэр табыгастаах күн. Кыыс, үп-харчы боппуруоһа сытыытык турар, ороскуоккун хонтуруоллуу сылдьарыҥ ордук. Күн иккис аҥаара дьыалаҕа-куолуга дьоһуннаахтык сыһыаннаһаргын эрэйэр. Ыйааһын. Үлэҕэ-үөрэххэ сыһыаннаах этии киириэн сөп. Айар куттаах саҥа саҕалаан эрэр проектардаах дьоҥҥо баартаах күн. Скорпион, дьону-сэргэни кытары уопсай тылы чэпчэкитик булар эбиккин. Ити хаачыстыбаҕын ыһыктыма, ситиһиини эрэ аҕалыа, үчүгэйдик сынньана сатаа. Охчут, бу күн элбэҕи ситиһиэҥ, күүскүн кыаххын сөпкө сыаналаан сырыттаххына барыта орун-оннугар буолуоҕа, атын дьону буруйдаама. Чубуку, чугас киһигин хайа баҕарар түгэҥҥэ көмүскүүргэ, киниэхэ өйөбүл буоларга үөрэн, дьиэлээхтэриҥ саҥа ылыммыт быһаарыныыгын өйдөөбөтөхтөрүнэ кыыһырыма. Күрүлгэн, саҥа барыстаах этии киириэҕэ, онтон аккаастанар хатаммат. Чугас киһиҥ үтүө майгытын туһанар хатаммат, туох баар көрсүһүүнү күн иккис аҥарыгар көһөрөр ордук. Балыктар, бэйэҥ күүскэр хаһан да саарбахтаама, иллэҥ бириэмэҕин бүтүннүү дьиэ кэргэҥҥэр аныырыҥ быдан ордук буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хэтинни онус күнүгэр Сахабыт сиригэр үрдээх элбэх биллэр чулуу улуу дьоммут күн сирин көрбүттэрэ олору билигин эһиэхэ аатарлаан ааһыахпытын баҕарабыт. Ол курдук, 1905 сыллаахха саха уос номоҕун чинчийэр филология билимин хандьыдаата доцент Светлана Мухоплева, 1947 сыллаахха билиилээх ырыаһыт, саха СССР үтүөлээх артыыһа Наталья Трапезникова. 1905 сыллаахха экономическай билим доктора Александр Константинович Акимов бүгүн күн сирин көрбүтэ уонна бүгүн сэтинньи онус күнүгэр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын артыыһа, Саха Республикатын норуодунай, Саха АССР үтүөлээх артыыһа, СССР, СССР Российская Федерация Былатыан Ойуунскай аатынан судаарственнай бириэмийэлэрин лауреата, сүдү талааннаах киһи Ефим Николаевич Степанов бүгүн 70 сааһын туолар өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх күннэн биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннук. Ефим Николаевичка эйиэхэ сахабыт киилэттээх маһаны кытаанах доруобуйаны, чөл чэгиэн сылдьаргар, олоххор үгүс үтүмэн үөрүүлэри биһиги айар бөлөхпүт эйиэхэ бу сырда илдьиттээтэҕэ буоллун. Билигин биһиги салгыы тэттик сонуннарбытын бука бары болҕойон көрүөххэйин. Дьэрити курдук биһиги күннэтэ эһиэхэ көрөөччүлэргэ анаан тэттик сонуннары аан дойду үрдүнэн туох сонун бу буола турарын сырдатабыт кэпсиибит ол курдук «Моя планета» кулууп автора этнофотограф, путешественник Александр Химушин дойдуга аҕыйах ахсааннаах норуоттары хаартыскаҕа түһэрбит. Бу бырайыак «Мир в лицах» диэн Нью-Йорк ООН штаб-квартиратыгар быыстапкаҕа турбута. Александр 12 сыл иһигэр 86 дойдуга сылдьыбыта. Кэнники сылларга Африкаттан саҕалаан бу аҕыйах ахсааннаах Сибиир норуотун дьонун сөбүлээн түһэрбит. Сахалиҥҥа, Камчаткаҕа, Чукоткаҕа сылдьан нымылааннары, чавчувеннары, эскимостары, ительменнары, чукчалары хаартыскаҕа түһэрбитэ. Айылҕаҕа чугас дьон бу норуот чыҥха атыттар, уратылар диэн кини бэлиэтиир. Олус үчүгэй. Салгыы барабыт сылын ахсын оҕо аймах саҥа дьылы көрсө Тымныы Моруос оҕонньорго сурук суруйар үгэстээхтэр. Маныаха 2021 сылга сурукпутун хайдах суруйабытый? Биллэн турар быйылгы ураты саҥа дьылы атаара, үүнэр саҥа сылга үтүөнү күүтэ, ыҥыра, баҕа санаабытын интернеттан ханнык баҕарар сурук шаблонун ыламмыт Тымныы Моруос оҕонньорго уруккулуу почта нөҥүө ыытыахха син. Ыытар аадырыспыт Волгоградскай уобалас Великий Устюг куоратыгар 162 390 диэн индекстаан ыытабыт. Эбэтэр ситим нөҥүө дым дефис почта.ру сайтка эһиги киирэн ааккытын, суолгутун, олорор сиргитин бэлиэтээн ыытыҥ. Биллэн турар сурук ис хоһооно ураты интэриэһинэй буоллаҕына, эһиги ыыппыт суруккутун бэлиэтиэхтэрэ диэн эксперттэр этэллэр. Онон эрдэтинэ шаблоннары булаҥҥыт эһиги суруктаргытын суруйа туруҥ. Сөп. Салгыы барыбыт Саҥа дьылтан аны Камчаткаҕа тиийэбит. Камчатка саһыллар тустарынан Кэпсээн диэн киинэ бастакы сезонун Кроноцкай заповедника бу күннэргэ устан түмүктээтилэр. Устар бөлөх сэттэ ый устата туундараҕа сытан саһыллар күннээҕи олохторун кэтии сылдьан уһуллулар. Саһыл хоччо дьоҥҥо көстөрүн сыбыытыырын сөбүлээбэт, ордук саһа сылдьар кыыл буолан, ырааҕы чугаһатар, аныгы устар камераларынан итиэннэ тыаһа суох көтөр квадрокоптердарынан уһуллулар. Бу киинэҕэ саһыл атыыра уонна тыһыта туундараҕа хайдах аһаан сиэн олороллорун, көрөллөрүн-истэллэрин туораттан үйэтиттилэр. эттилэр. Быһа холоон дьон дьүүлүгэр 2022 сылга көстөрө былааннанар диэн иһитиннэрэллэр. Олус интэриэһинэй. Дьэ, күнү доҕоттор, тэттик хонуннарбыт бүгүн күҥҥэ ити курдуктар. Маны хоттон биһиги Ньургуянаны кытта бу сэрдэттибит. Бүгүн Ис дьыала министерствотын органнар күнэ бэлиэтинэр диэн. Оҕо эрдэхтэн үгүс көлүөнэ дьон «Дядя Степа Великан» диэн мультигы көрөн улааппыт буолуохтааххыт суол бэрээдэгин тутарын, ыйарын-кэрдэрин өйдөөн хаалбыппыт эбээт. Хотугу сулустар оҕо уһуйаанын светофор диэн оҕону үөрэтэр-такайар, өйдөтөр-сырдатар сыаллаах устуутун көрүөҕүн уонна кырачааннар курдук суолга-иискэ бэрээдэктээх, сэрэхтээх буолан сокуону араҥаччылааччылар үлэлэрин чэпчэтиэҕин диэн ыҥыран туран салгыы сюжекка атаарабыт. Саһархай көрдөххө бэлэм, тиэтэйимэ ыксама, кэтэс, тиэтэйимэ ыксама, кэтэс. От уоппут умайда көҥүл, эрэллэхтик үктэнэн хаалыс. От уоппут умайда көҥүл, эрэллэхтик үктэнэн хаалыс. Светофор уота тыкта болҕой, кыһыл уота умайда, тохто, кыһыл уота умайда, тохто. Саһархай көрдөххө бэлэм, тиэтэйимэ ыксама, кэтэс, тиэтэйимэ ыксама, кэтэс. От күөх уоппут умайда көҥүл, эрэллэхтик үктэнэн хаамыс. От күөх уоппут умайда көҥүл, эрэллэхтик үктэнэн хаамыс. Олус үчүгэй күндү көрөөччүлэрбит билигин оттон бу күһүҥҥү каникул кэннэ оҕолорбут оскуолаларга уһуйааннарга төҥүнүлэр. Онон сэрэхтээхтик бу кыбары халтарыйбакка, охтубакка, болҕомтолоохтук суолга, айаҥҥа сылдьыаххайын диэн ыҥырабыт. Оннук. Оттон эппиппит курдук бу Арассыыйа үрдүнэн бүгүн ис дьыала органнарын күнэ диэтибити. Онуоха дьэ сигэнэн бүгүн биһиги ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Саха Өрөспүүбүлүкэтин ис дьыала органнарын бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ биһиэхэ Василий Васильевич Местников кэлэн ыалдьыттыаҕа. Ол иннинэ бу кинилэр Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан Черскэй хайаларын экспедицияҕа сырыыларын туһунан ролигы көрүөххэ, онто ол кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Дьара. В честь 75-летия Великой Победы в Великой Отечественной войне прибыло на конечную точку в село Хану. Докладывал председатель Совета ветеранов органов внутренних дел и внутренних войск Республики Саха-Якутия Василий Местников. Дьэ, олус интэриэһинэй сырыына айаны көрдөбүт. Дьэ, кыайыы 75 сылын көрсө бу маннык хамсааһын олоххо баара чыгырдьык хайҕабыллаах суол. Бу тиэмэнин иһиттэрин биһиэхэ ыалдьыттаахпыт бу сарсыарда ол курдук Саха Республикатын ис дьыала органнарын, бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Василий Местников бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыардана. Василий Васильевич, үтүө сарданан бастатан туран бу идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит уонна бастатан туран эһиэхэ бу биир идэлээхтэргитигэр, бэтэрээннэргэ эҕэрдэ тылгытын. Махтал. Мин бастатан туран кырдьык эмиэ ветераннары, милицияҕа үлэлээбит, полиция үлэлээбит, уонна билигин да үлэлии сылдьар сотрудниктары бу бүгүҥҥү күнүнэн 103 сыл милиция үөскээбитинэн диирик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Тон үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, уонна бу ветераннар хин биир энергиялара улахан, элбэх, онон кытаанах доруобуйаны туһугар дьарыктанан, хайаан бу бэйэлэрэ холобур буоланнар сүүрэ-көтө сылдьалларын баҕарыам этэ. Оннук. Дети бу эйигин студиябытыгар киллэрэхпитинэ Улуу Кыайыы 15 сылыгар анаан ити Черскайга айаҥҥыт сырыыгыт туһунан сюжет көрөн аастыбыт. Василий Васильевич бу туһунан биһиэхэ кэпсиэн билиһиннэриэн дуо ити хамсааһын туһунан? Оттон биһи ветераннар буоларбыт быһыытынан хин биир историяҕа буолбут улахан мероприятиялары хин биир өйдүөхтээхпит, билиэхтээхпит, чиэстиэхтээхпит. Инньэ гынан бу кыайыы буолбут түгэнигэр, юбилейа үбүлүөйүн түгэнигэр биһиги Хака сирин хаамай үрдүк чыпчаалыгар баран кэллибит диэн этиэхпин баарабын. Бу манна барарбытыгар биһиги балтараа сылы быһа бэлэмнэммиппит, дьарык бөҕөтө. Уонна этиэхпин баарабын, бу Гора Победы диэн дии. Бу буола 1945 сыллаахха кыайыы буолбутун кэнниттэн сразу ааттаммыт хайа. Россия үрдүнэн уопсайынан бу сир шар үрдүнэн ханна даҕаны маннык ааттаах хайа суох, 45 сыллаахха бу кыайыы аатынан ааттаммыт. Бу биһиэхэ хака эрэһиригэр бар. Инньэ гынан биһиги бу 75 саас сыл буоларыгар анааммыт бэлэмнэнэн, дьон бөҕөтүн кытта үлэлэһэн, дөлбү дьарыктанан, бу федерация альпинизманы кытта үлэлэһэн, онно бараммыт тон бэлиэтэнэн кэллибит диэххэ. Бу хахалар дьоннорун хака дьоннун аатыттан уопсайынан Россия аатыттан буолар була дии. Бу ветераннар биһи бэйэбит инициативабыт инник. Оттон бу Орион диэн военнай спортивнай хамсааһыннаах эбиккитти. Бу манна эһиги хайда дьарыктанаҕытый? Орион диэн бу биһиэхэ ветераннаах этибит. Хомойуох иһин билигин кини биһи кэккэбититтэн барбыта. Осипов Сергей Юрьевич диэн ол киһи мечталаах этэ. Кини бэйэтэ былаана Саха сирин спортивнай туризм федерациятын президенэ этэ. Эмиэ биһиги ветераммыт, участник боевых действий. Кини мечталаах этэ маннык курдук клуб тэрийэр. Ону милиция 100 сылын туоларыгар 2018 сыллаахха бастакы хайабытыгар бара сылдьыбыппыт. Ол онно кини бэйэтин бу мечтатын биһиэхэ эттэҕэ дии. Маннык клуб арыйбыт киһи оҕолору дьарыктыыр, хаастаах да дьон онно тиийэн дьарыктаныахтарын сөп курдук буоларын курдук дии. Инньэ гынан бу биһиги кэнники аҕыйах сыл буолан баран былырыын ити клубу син биир тэрийбиппит. Ол оннотон дьарыктанабыт диэн ити федерация альпинизманы кытта үлэлиибит уонна уопсайынан ити туризмы сөбүлүүр дьону кытта түмсэн бу даже Дьокуускай аттыгар баар сопкаларынан, атын да хайаларынан, уунан да устабыт, оннук. Уонна уопсайынан итиннэ туризм эрэ буолбакка хоккей да баар, арааһынай көрүҥ, спорт арааһынай көрүҥнэрэ баар, ытыы баар. Оннук уонна ити главное диэн тон оҕолору түмэбит уонна ветераннары бииргэ сырытыннара сатыыбыт. Опыт бэриллиэхтээх буоллаа дии. Ити уонна ити харскар көрдөн ыллыбыт эн кэпсиил ордоххуна инньэ ити баһаар игин умуллар сылдьаргыт баар эбит. Ити туһунан кэпсээн. То ити хомойуох иһин быйыл наһаа элбэх ойуур умайда быһылаах. Ону биһиги Муомаҕа 1 августа буолар бади. Муомаҕа кэллибит бу катамараннарбытынан устан почти ый курдук ырыттахпыт. Ол кэлбиппитигэр барыта буруо. Аны кэлэн бараммыт биһиги өссө аҕыйах күннээх этибит, Дьокуускайга көтүөхпүтүгэр сөмөлүөтүнэн кэллэхпит. Онно көрдөһөммүт бэйэбит ити населениены кытта тиийэммит баһаар умулларыытыгар көмө оҥорбуппут. Конечно, һылайан элэйэн кэлбиппит гынан баран тон инник буола турдаана тахсаммыт бары. Группабытынан онно тиийэн арахсаммыт. Илии-атах буолан. Да, илии-атах буолан дьоҥҥо көмөлөстөхпүт. Ототи қас сырыгытыгар, хайында баяргытыгар де көңүллээххит то, онна били категория индиэҥҥэ хайдаҕай? Көҥүл обязательно ирдэнэр, тем более итинник сложный маршрутка. Барыахпыт иннитер булан эти маршрутно-квалификационная комиссия диэн бар. Бу Сибирский федеральный округ киэнэ биһиэхэ биэрэр ол көҥүлү. Онтон тиэмик маршрутный книжка диэн оҥостобут. Ол онно туох баар били ханнык хайаҕа, ханнык расстояниеға, ханна сылдьарбытын картаҕа эн бартын прорисовывайдаан эвакуационный системабытын игин выходтарбытын иин бартын көрдөрөбүт. Оччоҕуна кинилэр ону көрөн бараннар бу категорияҕа хэп түбэһэр диэннэр көҥүл биэрэллэр. Ол көҥүлбүтүн наһаа мээнэ боростуойдук ылбатахпыт. Син манна үлэлии хатааммыт, дакаастааммыт, манны барар бэлэммит эбит диэммит ылбыппыт. Все-таки балтараа сыл дьарыктаннахпыт дии. Вот. Онтон кэлэн бараммыт аны ол маршруппутун көҥүскүөхтээх этибит. Ону улахан баҕайы отчуот оҥороҕун, олох маннык бэйэтэ кинигэ курдук элбэх баҕайы текстаах хас биирдии хардыыгын бартын оны описывайдыгын суруйаҕын. Тоҕо диэтэххинэ кэнники бу маршруту ылан бараннар атын туристар эмиэ баран кэлиэхтэрин сөп. Инньэ гынан биһи бу инньэ гынаммыт бу маршруппутун көҥүскээммит атын туристарга суол арыйан биэрэбит. Василий Васильевич, эйиэхэ биһи махтанабыт, кэпсээбиккэр ипсээбиккэр уонна кылгастык дьоҥҥор эргэ арҕарды. Оттон ветераннарга туһаайан туран бу милицияҕа үлэлээбит, полицияҕа үлэлээбит ветераннарга итиистиҥ аардабын тиэрдэбин өссө биирдэ. Уонна самое главное диэн бу биһиэхэ тыыл ветераннара бааллар, сэрии ветераннара бааллар, билигин даҕаны бааллар. Ол убайдарбытыгар, эдьиийдэрбитигэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын, итиистиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Уонна барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, бу билиҥҥи дьаһардаах кэмнэргэ кытаанах доруобуйаны, то уонна доруобуйатын көрүнэ сылдьан спортунан дьарыктанан, оҕолору кытта үлэлээн, те уонна барыта дьоллоох буоллун, эһиэхэ олоххутугар үчүгэй буоллун. Оннук, хэбилэһэбит. Эйиэхэ махтанабыт өссө төгүл ситиһилээх үлэни, ситиһилээх күнү баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы билигин биһиги биир идэлээхтэрбит Тааттаттан ыыппыт сюжеттарын көрүөххэ көрөбүт. Ол курдук кинилэр сахалыы киэргэллэри оҥорор Иван Табунановка ыалдьыттаатылар. Билигин салгыы кини үлэтин-хамнаһын көрөбүт. Ытык Күөл олохтооҕо Үөһээ Бүлүү Чап уустарын сыдьаана Иван Табунанов латуньтан, мельхиортан сахалыы киэргэллэри оҥорор. Уһанарыгар Мандар Уус кинигэтиттэн, музей экспонаттарыттан сирдэтэр. Маннык киэргэл хас биир лоскуйун, салбырҕаһын, сыа-сым курдук тутан кичэллээхтик эрбээн, нарын-намчы оһуорун, мандарын таһаарар. Бу маны хаттах оҥорорго примерно көрдөрүм. Ити холобура туоҕуй? Бу аллара халбаҕаһа киэргэлин. Илин кэбиһэр. Илин да кэбиһэр, өттүктээһин аарбасыа. От илин кэбиһэр, кэлин кэбиһэр. Бастыҥа диэнигэр. Аны үрдээх боростуой, олох халы-махалы тохтоон ырахана суох. Аны чимэчигэ иһитэн биһэҕин. Ол чимэчинэн дүббэ хараардан биһэҕин. Бу курдук. Аны ылан биһэҕин. Бурдук. Таххан кэллэ. Ону маны үүттээн тэһэн быһан ылаҕын бартан. Ону бурдук тэһэргэ бурдук бара хаалар буллааччы. Ол барбатын наадатыгар маннык баттах лааҕынан любой лаах бастараттан. Маннык астаран биһэҕин. Бурдук уһанаргар туох даҕаны хоманаата суох ньиэрбэнэйдээбэккэ үлэлиигин. Кып-кыратык ньиэрбэнэйдиэн кыыра сылдьар буоллаххына бачча иһинньигэс эбиин олох биирдэ тардан биһэҕин тосту. Бүттэ ол кэнниттэн тугун да табыллыбат буолла. Бракованнай буолан хаалар. Ол иһин олох спокойно сылдьар бириэмэҕэр Иэйиҥ киирэр бириэмэтигэр диэбит курдук оҥороҕун. Олох холкутук. Киэргэли оҥоруу үгүс сыраны-сылбаны эрэйэр. Биир илин кэбиһэри илиини араарбакка эрэ оҥордоххо, биир ыйынан бүтэриэххэ сөп диир. Киһини илиир оҥоһуга харыстыыр, араҥаччылыыр буолуохтаах диэн бүк эрэнэр. Харысхал диэн эбиһээт киһи хараҕар хатанар булаалаата харысхал диэн буолар наһаа Ойутахана бу киһиэхэ киһиэхэ харахтара хатаммакка оҥоһугар хатанар. Ээ оччо бу тыл өс иҥпэт наадатыгар. Барытын кини ылар бэйэтигэр. Киһиэхэ иҥпэт. Отон растан истэн Тыас-уус үргүтэр аһа. Ото киһи ол хаҥаларын үргүтэр буллаажы уларытан биэр. Киһиэхэ хатаныан бу тыас алалдьытан бээтигэр ылынар буллаажы. Аны баттатама хата ханнык тастаах. Холбура бурдук деталлары устар оҥороллору буллар истэннэн чүөчэлэр ылыахтара этэ. Билигин уже көрдүүр буолбуттар. Билиппин ылгыы олорор, маннык тоҥор, оннук тоҥор, маннык наада, оннук наада диэн. Аны кытай гинэ баабыт диэтэхпинэ хирэллэр. Йоох, биһи бэйэбит киэммитин наада диэн. Иван Иванович бу курдук былыр өбүгэлэрбититтэн кэлбит дириҥ культурабыт биир чаҕылхай өрүтэ, киэргэли симэҕи оҥоруу билиҥҥи кэмҥэ өссө чэчирии сайдан, хас биирдии кэрэ аҥар харысхаллаах буолуон баҕарар. Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта. Одати оҕоттон телефонун ылын ыҥар. Чааһы быһа көрөнөр. Тебэһэтэ эмиэ куругин. Дьэ, көтөппүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэр билсиһэ. Аатын солун ким диэни? Гриша да. Гриша. Гриша көрдүгүт? Начата Гриша. Алексей. Тугунан дьарыктанааны Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Подаю Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Туох бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Красавчик. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Өссө да үлэти хасырынан күндү доҕоттор, туруҥ тойуҥ чугдаарыҥ биһиги ханаалбытын кытта бука бары бииргэ. Билигин салгыы чэй иһэ-иһэ бука бары хасырдаҥҥа хонуннары болҕойуоххайыҥ. Саха Сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Саха Сиригэр МТОМ сыанатын оруна суох үрдэтэр предпринимателлэргэ тустаах бэрибиэркэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб мунньаҕар Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Өскөтүн хайа эмит нэһилиэк олохтоохторо эм сыаната үрдээбитин туһунан үҥсэр түгэннэригэр бырабыыталыстыба Росздравнадзору кытта бу нэһилиэнньэлээх пууҥҥа бэрибиэркэ ыыталларыгар сорудахтаата. Маны сэргэ кини мунньахха эмтээһин ньыматын хаттаан көрөргө, телемедицинаны элбэхтэ туһанарга уонна хааччахтааһын миэрэлэрин тутуһууну хонтуруоллуурга хоруйда. Киин куорат оскуолалара үөрэх хайдах халыыбынан барарын быһаарыннылар. Ол курдук сорох оскуолалар бастакыттан 11 кылааска диэри бары үөрэнээччилэри уруккулуу оскуолаҕа үөрэтэллэрин туһунан эттилэр. Онтон үгүс үөрэх кыһалара очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥнэрин дьүөрэлииллэрин туһунан быһаарыннылар. Онон үөрэнээччилэр сорох күн оскуолаҕа, сорох күн дьиэҕэ олорон билиини сомсуохтара. Бу оскуолалар бастакы чипергэ маннык халыыбынан үлэлээбиттэрэ, учууталлар билэтиилэринэн биир да үөрэнээччи харгыһы көрсүбэтэ. Маны таһынан бу ааспыт неделя тахсыбыт бирикээс чэрчитинэн төрөппүттэр заявлениеларынан оҕолорун эмиэ дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ көһөрүөхтэрин сөп. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ бу үс чаастааҕы суотканан 2754 оҕо дьонун төрөппүттэрин заявлениетынан дистанционнай үөрэххэ көстүлэр. Ити 5 сыл айалта диэти программалар. Сэтинньи бастакы күннээҕи туругунан Саха сиригэр уопсайа 246 тыһыынча төбө сылгы кыстыкка киирдэ, быйылгы төрүөх аҕыйах буолан, бу көрдөрүү былырыыҥҥытааҕар биир сыла икки дэһээтинэн аччаабыт. Онтон биэ ахсаана биир сыла үс дэһээтинэн элбээбит. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сабаҕалааһынынан быйылгы кыстык 2 тыһыынча уһэтте уонаҕы сыллардааҕы ыарахан дьыллары хатылыыр кутталлаах. Бу биллэн турар республикаҕа ардаҕа суох кураан сайын туруута уонна ойуур баһаардарын содула буолар. Быйыл ордук киин уонна илин эҥэр улуустар эмсэҕэлээтилэр. Санатан эттэххэ, Саха сирин сылгытын уопсай ахсааныттан 60 бырыһыана илин эҥэр уонна киин улуустарыгар иитиллэр. Быйыл бу улуустарга хаһыы суоҕа кэккэ кыһалҕалары үөскэтиэн сөп. Маны сабаҕалаан туруммут биһиги тиийэ таһыы үлэтигэр кэлэр сылларга 5 миллиону көрүн олоробут. Бу чэпчэтиилээх транспортнай расходтары толуйуу асылааһыныгар. Оноту биһиги бэйэбит кормовой запаспытынан 25 тыһыынча тонна урукку хойоттору куруттарааҕын туруммут 25 тыһыынча тонна кэриҥэ бу хаппаас оттоохпут диэммит ааҕынабыт. Эрдэ аска киирэр түгэнигэр дополнительно биһиги аҕыс аҥар тыһыынча тонна от, дороххой от улуустан улуустарга тиэллии үлэтэ барыаҕа диэммит сабаҕалыыбыт. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин элбэх оҕолоох Илюхиннар дьиэ кэргэн 2020 диэн республикатааҕы күрэххэ тыа сирин бастыҥ дьиэ кэргэн номинацияҕа кыайыылаахтарынан ааттаннылар. Бу номинацияҕа 18 улуустан сүүрбэ бастыҥ дьиэ кэргэн бастыыр иһин күрэстэспиттэрэ. Алта оҕолоох Сахая уонна Виталий тыа ыалын сиэрин оҕуруоту хотолордоллор, ынах, сылгы иитэн сылы эргиччи түбүгүрэллэр. Хаһаайыстыба дьиэ ис-тас үлэтигэр оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн илдьэ сылдьан үлэ сатабылларыгар үөрэтэр үтүө үгэстээхтэр. Эдэр дьон сүрүн сүрүн үлэлэринэн дьиэ-уот хаһаайыстыба түбүгүнэн эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэк, улуус общественнай, культурнай, спортивнай олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Горнай улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрбит сэттэ үс түөттэр, ол иһигэр алтаттан элбэх оҕолоох ыалларбыт 38-тар. Чуолаан эттэххэ, бу Сахая, Виталий Улихиннар бу тыа сиригэр олорор буоланнар, оҕолорун бу тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр сылгыны харайыыга, сүөһүнү көрүүгэ, от-мас үлэтигэр оҕолорун сыһыараннар иитэллэр. Онон ото кинилэр үтүө холобур буолаллар. Хасырдааҥы хонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ эһиэхэ утары бэлэх ууннун диэн биһиги күннэтэ этэбит доҕоттор. Үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ, куруутун даҕаны чөл туруктаах буолуҥ, этэҥҥэ бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ, оттон бириэмэ көһүн даҕаны ааҕыахпыт. Оннук. Бүгүн оттон наука күнэ диэн эһиэхэ бу сарсыарда эппиппит, маныаха бу манна биһиги хонуннаахпыт. Бүгүн наука күнэ бэлиэтэнэр аан дойду үрдүнэн ол курдук өрөспүүбүлүкэбитигэр наука араас эйгэтигэр ситиһиилээх учуонайда наука эргимтэтигэр киирсэр оҕо ыччат да элбэх. Уус Алдан улууһун Өлтөх нэһилиэгин оскуолата өр кэмтэн ыла үөрэнээччилэрин дьоһуннук наукаҕа хардыыларга уһуйан үөрэтэр. Биир дойдулаахтара геолога, минералогическай наука доктора Игорь Колодезников Арассыыйаҕа магматическай геология сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит улахан учуонай буолар. Игорь Иннокентьевич эһэтэ Иван Степанович Колодезников Өлтөх бастакы хырдатааччыта эбит. Өссө уон сылтан бэттэх оскуолаҕа иитэр үлэни сүрүннээччинэн Ирина Гаврильевна Алексеева үлэлиир кэмиттэн биир дойдулаахтара Светлана Дмитриевна Солдатова көҕүлээһиннэринэн дириҥ ис хоһоонноох наука күннэрэ. Александр Николаевич Жирков салалтатынан Олоҥхо республика таһымнаах научнай-практическай конференциялар тэриллэллэр буолан үөрэнээччилэр учууталларынан күргүөмнүк науканнан дьарыгыран барбыттара. Көхтөөх чинчийэр үлэ тэриллибитэ, бырапыассар Игорь Колодезников олохтообут бириэмийэтэ бастыҥтан бастыҥ наукаҕа ситиһилээх оҕоҕо иҥэриллэрэ үтүө үгэскэ кубулуйан, выпускниктар Москуба, Санкт-Петербург вузтарыгар киирэн үөрэнэллэрэ элбээтэ. Бэйдиҥэлэр наука кэлимигэр стипендия стипендиаттарынан киэн тутталлар. Бу стипендия икки төгүллээн Саша Винокуроваҕа туттарыллыбыта сүҥкэҥ үөрүү этэ. Наука эйгэтигэр көлүөнэлэр алтыһыылара диэн бу буоллаҕа өлтөх оҕолоруттан хаһан эмэ дойду туһугар бэриниилээх чулуу учуонайдар үүнэн сайдан тахсыахтара диэн эрэнэбит. Оннук онон бу наукаҕа сыһыаннаах, наукаҕа үлэлиир-хамныыр, чинчийэр дьоҥҥо ыччакка биһиги ситиһиилээх үлэни-хамнаһы баҕарабыт уонна эппиппит курдук бүгүн аан дойду үрдүнэн науканы таһынан өссө ыччат күнүн бэлиэтиибит диэбиппит онуохаҕа туһааннаах билигин биһиги сюжет көрүөхпүт. Ол курдук ыччаппыт, норуоппут бүттүүнүн сайдар саргылаах кэскилэ, киэҥ туттуута уонна эрэлэ ыччат буолар. Сүдү киһибит Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун аатынан Саха Республикатын үҥкүүтүн театрга эгэлгэ айар талааннаах сэргэх ыччатынан толору күн бүгүн театрга 39% эдэр дьон таһаарыылаахтык үлэлииллэр, хамсыыллар. Кинилэртэн аха биирдэстэрин билигин салгыы кэлэр сюжекка көрөбүт. Дьиасыдна. Аан дойду эдэр ыччатын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Мин үҥкүү эйгэтигэр хайдах кэлбит буоллахпына, миигин ийэм музыкальнай школа кэнниттэн хореографическай училищеҕа үөрэттэрэ биэрбитэ. Онно 2015 сылга бүтэрбитим. Уонна будет сразу театр танца үлэлии киирбитим артыыһынан. Оннук уже параллельно АГИ-га бүтэрбитим. Мин буллаҕына бэс класска үөрэнэр тахпына ийэм музыкальнай школалар турбут этэ. Хореографическай халаатыгар булай. Онтон онно сылдьан бараммын, оскуолабын бүтэрэн бараммын, 2012 халаакка бүтэрбитим оскуолабын үҥкүүһүт буолар эппиэмин ханнаммын колледж культуры киирбитим. Хореографическай отделениетыгар уонна 4 сыл үөрэнэн бараммын 2016 сылаах бүтэрэн бараммын сразу Кыыл Уола аатынан театрга артыыһынан үлэлии сылдьабын. Онно биһи Эдиктин музыкальнай школаҕа уонна начальнай оскуолаҕа иккиэн биир кэмҥэ үөрэммит эбиппит. Просто Эдик икки сылынан аҕа кылааска эбит. Онно бу билигин даҕаны үҥкүү эйгэтигэр иккиэн үлэлии сылдьабыт. Кыра эрдэхпиттэн эмиэ курдук буолар эбит. Бу театрга мин сүрүн оруолларым, улахан оруолум диэн Георгий Ковтун постановкатыгар «Дети белого солнца», «Мать-волчица» үҥкүүлээбитим. Конечно, любой концертга, спектакльга барытыгар занята этим. Мин улахан театрга үлэлии киирэн бараммын Хүрүҥ улахан оруолум диэн Изабелла Егорова постановкатыгар «Киһи» диэн спектакльга сүрүн оруолун оонньообутум. Онно Георгий Ковтун эмиэ постановкатыгар «Дети белого солнца» диэҥҥэ Хара суор диэн отрицательный оруолу оонньообутум. Онно бу биһи артыыстар пандемия кэмигэр, конечно, ыарахан кэм. Бары удален үлэлиибит. Конечно, дьарыкпытын түннүк формабытын тута сылдьабыт. Мастер-класс ыытабыт, онлайн уроки ыытабыт. Ону барытын Ютубка уонна Инстаграмҥа көрөбүн сөп. Оччо пандемия хаҕана кырдьаҕас дьоммут, саастаах дьоммут бэйэҕитин харыстана сылдьан, маската кэтин, илиитин часто суунун, онно доруобай дьоло. Ити курдук биһиги ыччат күнүгэр анаан сюжет көрөн аастыбыт. Билигин биһиэхэ скайпынан дьэ быһа холбонуларбыт саҕаланаллар. Ити курдук бииртэн биир бастыҥ ыччаттары кытары кэпсэтэн иһэбит. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет иһинэн бу Сырдат диэн бырайыак саҥа үлэтин саҕалаата. Ол курдук Сырдат бырайыагы тэрийээччилэртэн биирдэстэрэ Ольга Павлова биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор. Ольга. Ольга, үтүө сырда. Иһиллэбит да, көстөбүт да. Ольга, баргын да? Роман Любьяна дороболорун үтүөтүнэн. Чэрэ, Ольга, бу Сырдат проект ааптара ким идеятынан олоххо киирдэ? Бу проект туһунан биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэҥ буолаарай? Бу бырайыак биһиэхэ Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын институтка идеята баар буолбута ыраатта. Ол курдук холор бастаан биһиэхэ техника баар буолбута, онтон идеялар үөскээбиттэрэ уонна бу араас лекциялары, научнай чинчийиилэри биһиги барытын харайан, устан, аудиолекция курдук оҥорон хааларыахпытын баҕарбыппыт. Сөп. Онно булааны холбур биһиги институппутугар ааттаах-суоллаах чинчийээччилэр, бу саха сирин үрдүнэн биллэр-көстөр культура деятеллэрэ үлэлииллэр. Кинилэр бу араас чинчиилэрэ, үлэлэрэ киэҥ эйгэҕэ тахсарын туһугар сыаллаах-соруктаах буолар биһиги бырайыакпыт. Онтон бу холобура бырайыак сыалын-соругун кимнээх манна хапсан үлэлииллэри хамсыылларый устудьуоннарга туһуламмытта? Бу буоллаҕына Һыалай хамаанда үлэлиир бу бырайыакка. Барыта буоллаҕына биһиги институппут уонна Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет редакциятын кытта бииргэ үлэлиибит. Ол курдук буоллаҕына барыта үс рубрикалаахпыт. Бастакы рубрикабыт Илэ хоро диэн ыалдьыттары ыҥыран кэпсэтэбит. Онно ыытааччы биһиги устудьуоммут Игорь Данилов. Уонна буоллаҕына икки тэттик рубрикалар бааллар. Ол курдук бу күн уонна тыл-өс культурата диэн. Онно бу саха иһирин, уустарын, үһүйээннэрэ, номохторо уонна бу тыл культура өттүгэр кылгас информациялары устуу буолар. Онно ыытааччынан үлэлиир бу эһиги коллегаҕыт радио уонна телевидение ыытааччыта биһиги устудьуоммут эмиэ Аскалон Семенов. Оттон бастакы биэрии ханнык темаҕа ананнаный? Уонна ханна истиэххэ сөбүй? Биһиги бастакы биэриибит номнуо тахсыбыта. Бастакы биэриибитигэр Ирэ-хоро рубрикаҕа биһиги тыл билимин докторын, биһиги профессорбытын Людмила Степановна Ефимованы ыалдьыт быһыытынан ыҥырбыппыт уонна алгыс тула кэпсэппиппит. Бу саха норуотугар, саха дьонугар тэрээһиннэр, улахан бэлиэ күннэр барыта алгыстан саҕаланаллар. Ол иһин биһи бырайыакпыт эмиэ алгыстан саҕаланыы диэн буолбута. Сөп. Ото ханна истиэххэ сөбүй? Бу подкаст курдук булар бу да? Аха, подкастпыт буоллаҕына, ол сенин хорох дьоннор подкаст диэн тугу иҥин диэн өйдөөбөттөр һэп. Холобур билиҥҥи кэмҥэ сахалыы подкастар уже бааллар. Дии, били кыргыттар иҥин үлэлии сылдьаллар истиҥ диэн подкастар. Бу буоллаҕына биһиэхэ Инстаграм СВФУ официальный сайтыгар аккаунугар тахсып, онно баһаста киириҥ, сурутуҥ уонна истиҥ. Онтон салгыытын инникигэ Apple платформаҕа ин тахсар буолуо. Сөп, оччоҕуна сахалыы тыллаах уонна бу саха тылын-өһүн, историятын, культуратын тарҕатар сыаллаах-соруктаах устудьуоннарга туһуламмыт курдук буолар буоллаа дии бырайыак сырдат диэн. Устудьуоннарга эрэ буолбахха саха сирин дьонугар барытыгар. Бу биһиги билим эрэ эйгэтин иһинэн буолбакка эрэ норуокка дьоҥҥо-сэргэҕэ тахар форматтаах оҥоробут. Сөп. Ольга, яха махтанабыт. Бүгүн бу бырайыакка тула кэпсээбиккитигэр. Инникилээх буоллун бу бырайыак элбэх дьон сэргэ хабыллан бу олоху киирэргэр баҕарабыт. Махтал буллун. Махтал. Сөп. Дьэ курдук биһиги подкаст тула кэпсэттибит. Билигин биһиги Дьокуускайтан киэҥ Ньурба сиригэр-уотугар көтөн диэбит. Ол курдук Антоновка нэһилиэгэр олорор оҕуруотчут Агафья Тарасова эпиир нөҥүө араас үүнээйгэ сыһыаннаах сүбэлэрин ыытааччы, ону эттэн эһиги көрөөччүгүт. Маныаха билигин кини Саха сиригэр кыс хаар ортотугар үүнэр дьэрэкээн сибэккилэрин туһунан бүгүн биһиэхэ бэлэмнээн ыытта. Ону көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Дорооболорум. Мин бүгүн эһиэхэ бу биир кэрэттэн кэрэһибэкки туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Статистика диэн бу однолетник биир сыллааҕы многолетник буолбатах сухосвет. Кинини мин апрель ый ортотугар рассадаҕа ыһабын стаканнарга. Ону кыһан бараммын таһырдьа таһааран олордобун дьэ ол маай бүтэһигэр эҥин. Онтон хойут сибэккилиэн баарар буоллаххытына бу холобур кыһын маннык хаалан кэрэчээн сибэккитин көрдөрөн үөрдүөн баҕарар буоллаххытына эһиги апрелин бүтэһигэр олох бүтэһигэр маай эрэ иннигэр ыһыаххытын сөп. Онтон эрдэттэн сибэккитин биэрэн били вазаҕа киллэрэн ууран турарга кыһын ыйын оннукка апрель хаҥытыгар ыһыаххытын сөп. Бу эбэкки үчүгэй диэн олох хаппырыыһа суох уонна көрүҥ эрэ бүгүн ахсыс ноябрь Өктөөп бырааһынньыга ааста бэҕэһээ бу баччааҥҥа диэри кини бу бурдук Үчүгэй баатык сибэккитин курдук биэрэн красотатын көрдөрө турар. Үчүгэйин көрүҥ эрэ бу кини хаҥа дьыгынньар диэри маннык турар, оттон хаар өлгөмнүк түстэҕинэ, ол хаарын үрдүттэн кыртыктарыйан биэр хартахха курдук халыҥ баах хаар үрдүнэн сибэккилэр маннык кыһыннары үүммүт үүммүт курдук көстөн турар наһаа кэргитэр киһи тэргэҥҥэ үөрэ таҕыстаҕына олох хараҕа үөрэр. Бу маннык сибэккилэр. Бу араас өҥө баар. Кини хиэмэтэ дачнай маҕаһыыннарга атыыланар. Онтон эһиги сылдьан атыылаһыаххытын сөп. Бу кини хиэмэтэ биирдиилээн өҥүнэн да баар буолар уонна туохха сразу биир упаковкаҕа комплект араас өҥө барыта киирэр пачкалаахтар эмиэ бааллар. Бу Ньурба улууһугар Антоновка сэлиэнньэтиттэн маннык үчүгэй сибэккилэри олордон маннык кыһын хаалларыаххытын сөп. Онтон ким хайдах идеялааҕынан, ким хайдах фантазиялааҕынан холор маннык били сибэкки иһитир олордон баран күүлэҕэ киирэргэ ол кытыытынан үктэлгигин уурдаххытына эмиэ кыһын аһар үчүгэй көстөр. Бу мин олордубутум уонча сыл буолла. Онтон аҥаарын ыламмын хомуйаммын күһүн ылан хомуйаммын туохха дьиэҕэ ваза киллэрэн онно ууран турабын. Онно кини сылы быһа турар. Кини икки да сылы быһа турар сөп вазаҕа. Курдук бэйэтэ хаппыт сука светтэн буолар. Аһары үчүгэй кэрэһибэккэ. Дьэ ити курдук кыһыннары дьон эргэ сибэккитин кытары көрөр истэрэбит. Хаһаайкалар манантан эһэги эмиэ бэҕэтигэр сүбэ-ма курдук ылыныҥ. Сөп билигин биһиги өссө төгүл аан дойду үрдүнэн ыччат күнүнэн бука бары Сахабыт сирин ыччатын, ыччатыгар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдибит уонна өссө биир ыччаты кытары биһиги быһа сибээскэ холбонобут. Ол курдук Россия студеннарын этэрээттэрэ диэн тиэмэннэн бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Россиятааҕы общественнай тэрилтэтин Саха сиринээҕи салаатын салайааччытын солбуйааччыта, ол эбэтэр хамыһаара Надежда Чаемусова бүгүн биһигини кытта сибээскэ таххар. Надежда, үтүө хасырда. Үтүө хасырда, Надежда. Дороо боллун. Сөп, дьэ уонна билигин хайдах быһыылаахтык эһиги үлэлии, хамныы сылдьаҕытый, туох сонуннааххытый? Оттон биһиги бу сайыны сайыҥҥы үлэбитин түмүктүүр үлэҕэ үлэнэн дьарыктана сылдьабыт. Ол курдук бу сайын уопсайынан Саха сиригэр 437 байыас үлэлээтэ. Оттон биллэн турар саамай элбэх киһилээх хайысхабыт тута оператор буолаллар. Уонна оттон балык үлэтигэр баһаатайдар үлэлээтилэр. Ити атын уобаластарга округтарга бараннар да? Атын округтарга Сахалиҥҥа, Камчаткаҕа, Хабаровскай облаһыгар үлэлээн кэллилэр уонна биир саамай бастакы улахан хардыыбыт бу хайысхаҕа медицинскэй оператор диэннэр бааллар. Ол медик студент оҕолорбут үһүө буоланнар Новосибирскай куоракка Россиятааҕы студент эрэдэрээттэригэр балыһаҕа үлэлээн кэллилэр. Надежда Нуртуманы иитэтибит бу пандемияны хэбэстээн биллэн турар хааччахтар бааллары болу быйыл осайынан хайдах ынылы тигити быйылгы бу стройтрядтар үлэлэрин үлэлэрин тэҥнээн көрдөххүнэ Биллэн турар, урукку сыллардааҕар биһиги этэрээт ахсаан аҕыйаата. Үлэҕэ киириигэ устудьуоннар айанныылларыгар бииргэ ыарахаттар таҕыстылар. Ол эрэн биһиги тутар этэрээттэрбит араас компанияларга үлэһиттэри холбуйан бу күһүҥҥэ дылы үчүгэйдик үлэлээтилэр диэхпитин баҕарабыт. Онон биллэн турар, нэһилиэктэргэ айан айан аҕыйатаары, дьон көстүүтүн кыччатаары нэһилиэктэртэн бэйэлэриттэн олохтоох устудьуоннары үлэҕэ таһаарбыппыт. Оннооттон биллэн турар, нэһилиэктэр администрацияларыгар. Махталбытын биллэрэбит. Аха. Надя, оттон эн хаһыс курска уонна ханнык идэҕэ үөрэнэҕиний? Баһаалыста бэйэҥ тускунан кырата кэпсээрэ. Бэйэм Дьокуускайдааҕы финансово-экономическай колледжы бүтэрбитим. Бухгалтер налоговик идэлээхпин. Уонна оттон билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үп экономика институтугар үһүс курс үөрэнэбин. Ити мэтээллэрин туһунан кэпсээн ылыаххын сөп дуо? Тобу биһиги форменный куркабыт бойцовка диэн буолар биһи маны дьэ үөрүүлээх түгэммитигэр кэтэр сырдыктыы формабыт буолар. Бу хаҥас өттүгэр биһиги сылдьыбыт мероприятиеларбытыттан значоктарбытын илинэбит. Онтон уҥа өттүгэр сылын аайы күһүн хайын үлэлээн ой хаҥас өттүгэр сайын аайы үлэлээбит сылбытын аайы маннык значок иһинэн бэйэбитин бэлиэтэнэбит диэбит. Сөп. Наһаа үчүгэй. Онотон түмүккэ бу ыччаттаргар, оҕолоргор диэххэ да бу үөлээннээхтэргэр, устудьуоннаргар, кылааһынньыктаргар сүбэ ма курдук уонна тэҕэрдэлээ баһаалыста. Тобастатан туран бу үөрүүлээх күнүнэн мин устудьуоннар этэрээттэригэр араас сылларга үлэлээбит, үлэлии сылдьар оҕолорбутугар улаханнык махтаныам этэ уонна салгыы саҥа үрдэллэргэ, саҥа кыайыыларга бары бииргэ тутуһан үчүгэй үлэлиэххэ диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннуттан ыччакка барытыгар көхтөөх буолун, кытаатын, биирдэ бэриллэ дьаһааска, дьэ үчүгэй ханыр курдук үчүгэй Махтал буоллун эйиэхэ, Надя. Надя. Ситиһиилэри, табыллыыны, инники былааннаргытыгар, проекттаргытыгар баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Махтал, көрсүөххэ диэри. Хайдар киһи үлэлии ханаата кэллэ. Олох сэргэх баҕайы үчүгэйкээн баайа Надежда Чайымусованы кытары биһиги кэпсэттибит. Күндү көрөөччүлэрбит бу сотору кэминэн эһиги WhatsApp илдьиттэргитин ааҕыахпыт. Билигин кылгас реклама. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Благотворительная акция «Подари детям будущее» объявляет сбор средств в помощь Саше Живкович, 2003 года рождения, на специализированное лечение в детской клинике «Шнайдер», город Петах-Тиква, Израиль. Сейчас семье необходимо внести депозит на лечение. Диагноз – саркома Юинга мягких тканей средней трети левого бедра. Чтобы помочь Саше, вам достаточно отправить сообщение на короткий номер 34 34 или 34 43 со словом «Якутия», пробел и сумма пожертвования. Поможем Саше вместе! Горячая распродажа холодильников. В Техноторге цены тают. Так, например, холодильник 180 сантиметров за 19 900 рублей. Сарсыардаттан сырдык анаарылаатын баргытын күндү көрөөчүлэрбитин саҥа үүнэр чааска үөрэ-көтө көрсөбүт уонуттан үлэ үөрэх күнүгэр эһигини уруйду айхалыы таарабыт. Аха, бука баргытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Бүгүн сэтинньи ый онус күнэ, нэдиэлэбит күнэ. Оптуорунньук. Онон оптуорунньук күнү бука бары үрдүк таһымнаахтык атаарыаххайыҥ. Билигин бу үүнэн турар күҥҥэ биһиги күн-дьыл тургун истэбит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 21.34 күнүһүн 17 25. Сарсыарда 30 илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 30-36 күнүһүн 22 29. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 14 21 күнүһүн 6-11. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4-13 күнүһүн 2-10 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 22 26, күнүһүн 19 22 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 1, күнүһүн 3 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда 16 30, күнүһүн 15 27 градус тымныы. Дьааҥы улуустарыгар хүрбэ 3 32, күнүһүн сүрбэ 5 30, хотугуларга улуустарыгар сарсыарда 5 сүрбэ 4, күнүһүн 0 хүрбэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы, салгын баттааҕына 755 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕурулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2, күүһүрэр түгэнигэр 7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 17-19 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ бу сарсыарда иһитиннэрэллэр. Дьэрити курдук, күн күммүт дьылбыт туругун иһиттибит, буга баргытыгар наһаа үчүгэй күнү баҕарабыт, куруутун даҕаны күлэ-үөрэ, мичилийэ, сырдыы, сыдьаайа сылдьыҥ. Истээччилэрбит ыытар, суруйар илдьиттэригэр бука бары билигин өҥөйүөххэйиҥ. Ол курдук Чара убаастабыллаах биир дойдулаахпыт Ефим Николаевич Степановы бүлүүгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьоҥҥор, доҕотторгор ыллыктаах ырас, ыраас санааларыҥ, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргытыгар баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта төрөөбүт түөлбэҥ арыы толоон олохтоохторо истиҥ илдьиттэрин тиэрдэллэр. Оннук истэн үөрбүтү болу диэххэ Үтүө сарсыарданан ыытааччылар Саха сирин бары полицияларын профессиональнай бырааһынньыктарынан эҕэрдэ, баҕарабыт үлэҕитигэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥитигэр нус-хас олоҕу, Моя полиция меня бережет диэн үчүгэй бааты хоруйбут. Ньурбатааҕы ис дьыала отделын бэтэрээннэрин милиция күнүнэн эҕэрдэлиибит, тус олоххутугар дьолу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Наталья Николаевна илдьитин тиэрдэр. Күндү ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Майа олохтооҕун отличник фармацияны Майа почетнай гражданинын, сэрии оҕотун Андреева Мария Егоровнаны аҕа сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Эйигин эҕэрдэлииллэр оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин күндү ытык киһилэригэр бу курдук эйиэхэ Андреева Мария Егоровнаҕа ылаас истиҥ тылларын ыыталлар. Илдьиттэргитин ыытан иһээрик, онтон билигин дьэ Сахабыт сиригэр өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрүөххэ. Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт студияҕа Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданан. Саха сиригэр эмтом сыанатын оруна суох үрдэтэр предпринимателлэргэ тустаах бэрэбиэркэ ыытыллыаҕа. Бу туһунан республикатааҕы суһал штаб мунньаҕар Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Өскөтүн хайа эмит нэһилиэк олохтоохторо эм сыаната үрдээбитин туһунан үҥсэр түгэннэригэр бырабыыталыстыба Росздравнадзору кытта бу нэһилиэнньэлээх пууҥҥа бэрэбиэркэ ыыталларыгар сорудахтаата. Маны сэргэ кини мунньахха эмтээһин ньыматын хаттаан көрөргө, телемедицинаны элбэхтэ туһанарга уонна хааччахтааһын миэрэлэрин тутуһууну хонтуруоллуурга хоруйда. Киин куорат оскуолалара үөрэх хайдах халыыбынан барарын быһаарыннылар. Ол курдук сорох оскуолалар бастакыттан 11 кылааска диэри бары үөрэнээччилэри уруккулуу оскуолаҕа үөрэтэллэрин туһунан эттилэр. Онтон үгүс үөрэх кыһалара очнай уонна дистанционнай үөрэх көрүҥнэрин дьүөрэлииллэрин туһунан быһаарыннылар. Онон үөрэнээччилэр сорох күн оскуолаҕа, сорох күн дьиэҕэ олорон билиини сомсуохтара. Бу оскуолалар бастакы чипергэ маннык халыыбынан үлэлээбиттэрэ, учууталлар билэтиилэринэн биир да үөрэнээччи харгыһы көрсүбэтэ. Маны таһынан бу ааспыт неделя тахсыбыт бирикээс чэрчитинэн төрөппүттэр заявлениеларынан оҕолорун эмиэ дистанционнай үөрэхтээһиҥҥэ көһөрүөхтэрин сөп. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ бу үс чаастааҕы суотканан 2754 оҕо дьонун төрөппүттэрин заявлениетынан дистанционнай үөрэххэ көстүлэр. Ити 5 сыл айалта диэти программалар. Сэтинньи бастакы күннээҕи туругунан Саха сиригэр уопсайа 246 тыһыынча төбө сылгы кыстыкка киирдэ, быйылгы төрүөх аҕыйах буолан, бу көрдөрүү былырыыҥҥытааҕар биир сыла икки дэһээтинэн аччаабыт. Онтон биэ ахсаана биир сыла үс дэһээтинэн элбээбит. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сабаҕалааһынынан быйылгы кыстык 2 тыһыынча уһэтте уонаҕы сыллардааҕы ыарахан дьыллары хатылыыр кутталлаах. Бу биллэн турар республикаҕа ардаҕа суох кураан сайын туруута уонна ойуур баһаардарын содула буолар. Быйыл ордук киин уонна илин эҥэр улуустар эмсэҕэлээтилэр. Санатан эттэххэ, Саха сирин сылгытын уопсай ахсааныттан 60 бырыһыана илин эҥэр уонна киин улуустарыгар иитиллэр. Быйыл бу улуустарга хаһыы суоҕа кэккэ кыһалҕалары үөскэтиэн сөп. Маны сабаҕалаан туруммут биһиги тиийэ таһыы үлэтигэр кэлэр сылларга 5 миллиону көрүн олоробут. Бу чэпчэтиилээх транспортнай расходтары толуйуу асылааһыныгар. Оноту биһиги бэйэбит кормовой запаспытынан 25 тыһыынча тонна урукку хойоттору куруттарааҕын туруммут 25 тыһыынча тонна кэриҥэ бу хаппаас оттоохпут тиэммит ааҕынабыт. Эрдэ аска киирэр түгэнигэр дополнительно биһиги аҕыс аҥар тыһыынча тонна от, дороххой от улуустан улуустарга тиэллии үлэтэ барыаҕа диэммит сабаҕалыыбыт. Горнай улууһун Атамай нэһилиэгин элбэх оҕолоох Илюхиннар дьиэ кэргэн 2020 диэн республикатааҕы күрэххэ тыа сирин бастыҥ дьиэ кэргэн номинацияҕа кыайыылаахтарынан ааттаннылар. Бу номинацияҕа 18 улуустан сүүрбэ бастыҥ дьиэ кэргэн бастыыр иһин күрэстэспиттэрэ. Алта оҕолоох Сахая уонна Виталий тыа ыалын сиэрин оҕуруоту хотолордоллор, ынах, сылгы иитэн сылы эргиччи түбүгүрэллэр. Хаһаайыстыба дьиэ ис-тас үлэтигэр оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн илдьэ сылдьан үлэ сатабылларыгар үөрэтэр үтүө үгэстээхтэр. Эдэр дьон сүрүн сүрүн үлэлэринэн дьиэ-уот хаһаайыстыба түбүгүнэн эрэ муҥурдаммакка, нэһилиэк, улуус общественнай, культурнай, спортивнай олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Горнай улууһугар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэрбит сэттэ үс түөттэр, ол иһигэр алтаттан элбэх оҕолоох ыалларбыт 38-тар. Чуолаан эттэххэ, бу Сахая, Виталий Улихиннар бу тыа сиригэр олорор буоланнар, оҕолорун бу тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр сылгыны харайыыга, сүөһүнү көрүүгэ, от-мас үлэтигэр оҕолорун сыһыараннар иитэллэр. Онон ото кинилэр үтүө холобур буолаллар. Хасырдааҥы хонуммут итинник харыстанар маасканы кэтэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпит Евгений Тойтоновка махтанабыт хасырдааҥы хонуннорун иһин, билигин биһиги биэрибит этимин ыктабакка салгыы устан иһэр. Халга иннатан иһэбит оттон кырдьык даҕаны Рома бу билиҥҥи кэмҥэ пандемиянан бу уустук кэминэн сибээстээн үгүс тэрээһиннэр уонна бу биһиги сүҥкэн дьоммут үбүлүөйдээх күннэрэ кэмнэрэ хомойуох иһин бэлиэтэммэккэ аастылар диэн. Үрдүк таһымнаахтык ааспат дии. Барыта билигин олохпут онлайн форматынан бара турар, онон оттон биһиги кинилэр ааттарын этэ, саныы, өйдүү сылдьар эрэ тустаахпыт. Оннук. Бүгүн бу биһиги этиэ этибит, ол курдук быйылгы уустук пандемия хааччахтаах кэмигэр этин аһарбыппытын курдук үгүс ааттаах, суоллаах чулуу дьоммут үбүлүөйдээх сыллар бэлиэтэммэккэ хааллар. Саха сиригэр үрдүкү искусство опернай ырыа сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит легенда Иван Степановы биһиги ахтыы этибит. Кини 1945 сыллаахха от ыйын 14 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Российскай Федерация Саха Республикатын народнай артыыһа Балатон Ойунскай аатынан Судаарственнай бириэмийэ лауреата буолар. Ону тэҥэ Федор Шаляпин аатынан бастакы конкурс бастакы бириэмийэтин лауреата буолар. Салгыы кылгас сюжет көрөн аһаққай. Бу Сахам сирэ ырыаны бүтүн дойду үрдүнэн Сахабыт сирин аар-саарга Иван Прокопьевич Степанов аатырдыбыта. Кини Арассыыйа уонна саха народнай артыыһа, Платон Ойуунскай аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Хотугу сулус уордьан кавалера, Арассыыйа бастыҥ баас куолаһа, биһиги сахалар бары киэн туттар аатырбыт ырыаһыппыт буолар. Ол курдук Федор Шаляпин аатынан бастакы конкурс бастакы бириэмийэтин лауреата Иван Прокопьевич 1945 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. 1962 сыллаахха Лоомтука сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Дьокуускайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр үөрэх кыһатыгар үөрэнэ киирбитэ. Ити кэннэ Саха музыкальнай драматическай театрыгар оформителинэн үлэлээн баран, ырыаҕа дьоҕурдаах буолан Ураллааҕы консерваторияҕа үөрэнэ киирбитэ. Итиэннэ 1984-85 сылларга дойду тэбэр сүрэҕэр Москубаҕа улахан театрга практикаланан ситэн-хотон, Саха сирин киэн туттуута, хатыламмат мааны куолаһа буолбута. Улахан талаан уонна ураты куолас диэн айылҕа бэлэҕэ, дойду, норуот барҕа баайа. Ити курдук улуу киһибит туһунан биһиги сюжет көрөн аастыбыт. Маныаха билигин биһиги салгыы студиябытыгар ыалдьыт киирэн кэллэ. Бүгүҥҥү биһиги кэпсэтэр тиэмэбит. Оттон биһиги бу күннээҕи олохпутугар хас биирдии киһи үп харчытын хайдах сөпкө туһаныахтааҕын туһунан билигин биһиги ыалдьыппыт биһиэхэ сөптөөх туһааннаах сүбэлэр кэпсиэҕэ. Ол курдук биһиэхэ Анна Яковлева үп эксперэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Аха. Дьэ бу хачыны биһиэттэн күннээҕи олохпутугар хайдах өпкө дьаһанан туттуохпутун сөбүй, туох тэттик үбэлэр баалларый? Онтон мин бэйэм үлэлиир өттүм диэххэ дуу, именно дьиэ кэргэн үбүн харчытын хайдах көрүнүүтэ диэн, уонна оҕону хатаан харчыны туһана үөрэниигэ иитээһин диэн. Хөп, ону билиҥҥи оҕолор кыра эрдэхтэриттэн, кыра хаастарыттан ордук чуолаан куорат оҕолоро да кыра эрдэхтэриттэн маҥнайгы кылааска бардылар да уже хаччынан туттан киирэн бараллар. Хиэпкэ туттар хаччы бэриллэр кинилэргэ. Оҕону хайдах онно иитиэххэ сөбүй? Хайдах оҕо наһаа элбэх хаччыны бараабатын курдук гына. Наар аҕал да аҕал диэҥҥэ буолбакка эрэ бэйэтэ сатаан хаччытын харыстаан, көрүнэн, экономиялаан, онтукатын хайдах мунньунарга иитээһин. Оҕо нөҥүө дьиэ иһигэр баар атын бииргэ төрөөбүттэрэ, эдьиийдэри, балтылары да, бырааттары, убайдары, кырдьаҕас дьону эмиэ ити хаччыны хатаан туһанарга тардааһын тэҥҥэ оҕону кытта иитээһин буолар. Онук ньыма эмиэ баар эбит. Дьэ туохтан хаҕалыыбытый? Оҕобут оскуолаҕа барда. Бу нэдиэлэҕэ киниэхэ биһи хас хаччыны биэриэхтээхпитий күн күн күннээҕи аһылыгар? Оҕобут сааһыттан тутулуктаах. Кыракый кылаас оҕо билигин бары босхо аһыыллар. Онон киниэхэ холобура уруога элбэх, эбии дьарыктаах буоллаҕына, оҕон аһылыкка тотуоһуоҕун сөп, ол иһин кыралаан эбэтэр бэйэтигэр ас биэрэн да ыытыахха сөп, эбэтэр холобура кыракый хаччыны туттарыахха сөп. Төһөнөн оҕо кыракый даҕаны, оччонон күн аайы кыралаан хаччыны биэриэххэ сөп. Төһөнөн оҕо сааһа улахан даҕаны, оччонон нэдиэлэҕэ биирдэ, ыйга биирдэ диэн буолуон сөп, онно суммата улаатан иһэн сөп. Оҕо ол хаччытын хатаан аттарынар, хатаан бу нэдиэлэтигэр биир ыйыгар тиэрдинэр кыахтаах буоллаҕына, үөрэннэҕинэ, ол аата буҕу уже хатаан хаччыны туттарга үөрэнэр диэн. Оттон олох эрдэттэн үөрэтиэххэ, такайыахха наада буоллаа дии. Барытын минньигэс ылан кэбиһэн эмиэ хөп буоллаа дии. Онно кэмиэ хөп хөп өйдө буоллаҕына, оҕо дьас кыракый эрдэҕинэ дьассаакка сылдьар кэмиттэн төрөппүт тугу гынарый дьассаакка кэлэн оҕотун ылла, онтон тахсан маҕаһыын. Наһардьан ааһаллар дьиэлээн иһэриннэр да, оҕоҕо хайаан да чупа-чупс, киндер, туох эрэ минньигэс ылабыт да, итини тохтотуохха наада. Ити төрөппүт туоҕуттан көҕүлээһиниттэн тахсар буоллаҕа дии. Оҕо буоллаҕына кыра киһи кыра киһи курдук оттон хаһан баҕара баҕарабын баҕарабын аҕал аҕал диэҕин сөп. Ону төрөппүт бэйэтин хатаан туттунар буоллаҕына, оҕотугар бу дисциплина диэни көрдөрөр буоллаҕына, биһи испиэһэктэнэбит, биһи бүгүн ылбаппыт. Биһиги бу холобура бүгүн понедельникка эбэтэр өрөбүл күҥэ ити кыракый оҕоҕо да улахан оҕону кытта уже оскуолаҕа барбыт оҕону кытта хайаан да испиэһэктээх сылдьыахха наада. Бүгүн маҕаһыыҥҥа барабыт испиэһэкпитин оҥостуохха диэн. Наһаа элбэх ону маны Уонна киниэхэ да кыттыһыннаран иһиэххэ наада буолуо дьэ. Оҕо онно тэбис тэҥҥэ игин кытта кыттыһар буоллаҕа дии сүбэ-ама буолар онно туохпутун хоруйуохтаах этибит испиэһэкпитигэр туохпутун умуннубутуй диэммит. Инньэ гынан оҕо бу маннык көрөр буоллаҕына кэнникитин маҕаһыыҥҥа тэҥҥэ сылдьыһар кэмигэр этэр мама итинтик эбит испиэһэккэ суох этиэ диэн. Ол аата росхуоттанаары кынныбыт быһылаах диэн өйдүүр буолар. Холобура, оҕо маҕаһыыҥҥа киирдэҕинэ били тутатына минньигэс эрэттигэр үүрэ дии. Ото били аллара барта минньигэс тураллар быта таххыр кассатагар. Эн кириэҥҥэ бурдуккун килиэпкин аһартахына оҕону минньигэһин онно тутаман Оччо олох көрөр даҕаттан дисциплина наада, төрөппүт олох көрүүтэ-истиитэ наада буоллаа дьэ. Оннук. Туох баҕар иитии барыта дьиэ истэн тахсар дии. Биһиги дьоҥҥо үчүгэй сыһыаны, үтүө сыһыаны, кыылга айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны барытын дьиэ иһиттэн иитии тахсарбат да, оннук же хаччыга эмиэ туһаныы, хаччаны хатаан туттааһын дьиэ иһиттэн тахсыахтаах. Итини оскуолаҕа даҕаны, ханна да дьыссаакка даҕаны туора киһи хатаан биэрбэт. Оҕо бэйэтэ көрөн, истэн ити опыт диэхпитин сөп буоллаҕа дии. Итинник дьиэһиттэн. Сөп. Онтон эһиги бэйэҕит тус олоххутугар хайдаҕый? Мин бэйэм үс оҕолоох, элбэх оҕолоох ыал ийэтэбин. Улахан уолум уже студент, икки кыракыйдарым оскуола оҕолоро. Кинилэри кытта биһиги бу маннык бу испиэһэк диэнинэн туттубуппут уже үһүс сылбыт буолла номнуо. Оҕолорум инньэ гынан наһаа үчүгэй биһи нэдиэлэҕэ биирдэ хайыыбыт. Хаччы туттартыыбын оҕолорго, улахан оҕо хаччытын бэйэтэ көрүнэр. Ити чааһыгар мин адьас холкубун. Онно ити бэйэм туттар ньымаларбын дьоҥҥо сүбэлиэм этэ. Чочону списектен хаалыахха наада бит кырата дьэ. Аннок. Нэдиэлэҕэ биирдэ китэ маҕаһыҥҥа барар гына диэтин ди. Онуса түмүккэ өссө тугу сүбэлиэҥ этэй? Ордук баҕар тугу эрэ эппэккэ хаалбыкка буолуо. Ото аҕам саастаах дьон холобура ти эбээ, эһээ оҕолорун оттон ымманыйаннар дьэ били биэрэн иһэллэр дьэ. Олону Маннык диэн бар хөп аҕа саастаах дьон билигин ордук били эдэр көлүөнэни сиэннэрин наһаа истэр буоллулар хөп. Оҕо били элбэҕи билэр, көрөр, интернеккэ олорор, билиитэ киэҥ диэн өйдөбүллээхтэр дии. Аны аҕа саастаах дьонум били уруккулуу дьоҥҥо итэҕимтиэ баҕайы буоланнар дуу, хайдах да финансовай пирамидаларга киирэн биэриэхтэрин сөп да. Хаччаларын түргэнник бырдьатыахтарын, эти интернет даже мошенничество диэн бар дии, кибермошенничество хинникке киирэн биэриэхтэрин сөп. Онон дөбөҥнүк кинилэр холобура эдэр көлүөнэҕэ боппуруостаах тиийэллэр. Ону этэбин ол иһин эдэр көлүөнэни кытта биһи үлэлэстэхпитинэ, кинилэргэ сөптөөх сүбэни биэрдэхпитинэ, эбээлэрбитигэр, эһээлэрбитигэр эдэр көлүөнэ нөҥүө тахсыахпыт диэн. Аны яха биһи махтанабыт, бүгүн кэлэн биһиги ити курдук тэттик үбүлэргин биэрбиккэр махтанабыт. Ситиһиилээх үтүө күнү баҕарабыт. Биһиги салгыы барабыт күнү доҕоттор улахан дьиэ кэргэҥҥэ үлэ дьонугар, отчуттарга уонна мантан сайын күһүөрү оҕуруот аһа ситиитэ табыгастаах түргэнник судургутук бэлэмнэнэн буһан тахсар. Басма бүлүүдэни оҥорон көрдөрүөхтэрэ билигин, ону хаһаайкалар, уосантон бу аска сыһыннаах дьон бу кыбар болҕойон көрүөххэйиҥ. Бүгүн биһиги овощной рагу басма диэн аттаах эми Орто Азия омуктарын национальнай бүлүүдэлэр болар. Онно биһиэхэ наада хаппыыста, куртуоска, перец, помидор, моркуоп, лук, чеснок уонна кабачок. Уонна бу ынах этэ, ынах ойҕоһун сыата, уонна сахалыыбыт. Хаппыыс манны карарабыт. Ынах маннык чараас быһыталыыбыт. Дьэ, барытын бэлэмнээтибит. Эһиппитин уурабыт. Сыа арыы уу купаппыт, олонугар ынахпыт сыатын уурдук. Үрдүгэр лук кутабыт. Төһөнөн үрдэх оччону үчүгэй. Онтон лук үрдүгэр моркуоп уурабыт. Бырастыгын туустурбутун умнубуппут. Туустаан иһэбит. Уура-уура. Онтон эт уурабыт. Хортускабытын уурабыт. Онтон кабачок. Кабачки уурабыт. Эми тустуубут. Онтон ордугут эппитин уурабыт эмиэ. Эми тохпутун лук. Лукпутун аҥарын кутабыт. Помидор укталыыбыт үрдүгэр. Үрдүгэр өссө бириспитин, болгарскай бириспитин туустуубут эмиэ. Чеснок кыбытабыт. Маннык үрдүгэр хаппыста. Замыкающий бар. Дьэ, уктук. Уонна эмиэ туустуубут үрдүгэр. Оны бары хаппыстыбыт, лиистэрин ламмыт. Паровой вакуум оҥоробут. Бэйэтин иһигэр буохтаах. Балтараа чаас курдук турар. Бэйэтин суоһугар олох тыыппаппыт. Балтараа чаас пытааста. Күлүк билигин турбан сыбытын. Овощной рагу басма диэн буспут. Оҥоробут. Манна минньигэстик сиибит. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэрбит, хаһаайкалар бэйэҕитигэр тускутугар туһаныҥ, киһи көрөн тыкыдьыктааны билин, аха биһи ымсырдыбыт те киһи куртаа куллуурур диэбиккэ дылы. Билигин биһиги бу эһиги олус диэн сөбүлүүр саха сатаабата суох кэрчик туһунан билигин биһиги биир идэлээхпит Софья Наумованы кытары быһа сибээскэ холбонуохпут уонна бүгүн дьэ туох туһунан кэпсиирин билигин билиэхпит. Софья үтүө сырда. Үтүө сырдынан. Көрөөччүлэр Нюргиана Рома приветстары. Саха сатаабата суох рубрика Отчут, масчыт, саха эр дьоммутугар ананар. Ол курдук маннык вездеходтары хайдах оҥоруохтарын сөбүн туһунан билээри биһиги Дьокуускай куорат Марха микрорайонун микрорайонугар кэллибит. Аҕыйах мүнүүтэнэн Айаан Никифорова кытары биһиги аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Онон ыйытыылаах буоллаххытына эрийээриҥ, кэпсэтиибитигэр кыттыһаарыҥ. Ньургуяна Рома. Аха. Махтал, олус интэриэһинэй. Онон ордук эр дьоҥҥо дии. Тоҕус саҥаарга бу бэтэ бу саха сатаабата суох диэн кэрчик эһиги болҕойоҥҥут көрөөрүн. Маныаха тарихын баҕарабын бу саха сатаабата суох диэн инстаграмҥа бэйэтэ сирэйдээх ыс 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 дефис нвк саха диэн Онно эһиги булаҥҥыт хайатар даҕаны сурутаарыҥ. Ааха, холобура көтүтэн кэбиспит, эбэтэрин били ситэри сөбүлиэххитин баҕарар геройдаргытын, кинилэр тустарынан төлөпүөннэрин иһин булан ылыаххытын сөп. Оннук. Билигин салгыы күндү доҕоттор, биһиги Дьокуускайтан Ытык Таатта улууһугар көтөн тиийэбит. Таатта улууһун Дьүлэйигэр олорор үс оҕолоох Анжелика Бучугасова сүрүн үлэтин таһынан тирииттэн оҥоһуктары оҥорорунан дьарыктанар эбит. Эдэр урбаанньыт туһунан салгыы кэлэр сюжетка болҕойуоххайыҥ. Мин бу сумкаларбын бу натуральнай кожанан дьарыктаммытым икки сыл буолла. Уонна былырыын социальнай контрагынан массыына ылыммытым. Специальнай тирии тигэр массыыналар көмөҕө. Арааны косметичкалары, кыра сумочкалары, бу эр дьоҥҥо паспорт хаҕа, чүөчэлэргэ паспорт хаҕа, бу кошелектары, женский да кошелек, мужской да кошелек. Куораттан хакаастыыллар, Тааттаттан хакаастыыллар, Өлүөхүмэҕэ барбыта, Өймөкөөҥҥө барбыта, Мэҥэ Хаҥаласка барбыта, Чурапчыга да барбыта. Бу холобура эр киһиэхэ паапка, докумуон уктарар паапка. Чүөчэлэргэ эрэ буолбатах, эр дьоҥҥо эмиэ тигэбин. Баллара түөр атахтаахтар. Наһаа үчүгэй. Аты бириэмэбиттэн көрөммүн тигэбин. Бу улахан суумкалар икки нэдиэлэйин курдук тигиллэллэр. Бу бэйэм основной үлэм таһынан киэһээтин олорон эрэммин дьэ чумпуга олорон эрэ тигэбин. Сүрүн үлэм диэн мин медицина үлэлиибин, Туора Күөл балыыһатыгар. Манна лабораҥкалыыбын, анализ ылабын. Ол үлэбэр былаана сокращение буолан, былырыын сокращение буолан 0,5-кэ түһэрбиттэрэ. Ол иһин бириэмэлээх курдукпун. Ол бириэмэбин таах ыытыам дуо диэммин бу дьиэ кэргэммэр эбии дохуот киллэринээри хаалбыт бириэмэбиттэн сөпкө туһанаарыбын бу маннык ииһинэн дьарыктана сылдьабын. Бастаан бу чугас дьонум билэр дьонноругар инник уос номоҕо буолан диэбит курдук уостан уоска этиллик кэпсэниллэн онтон сакаас киирэр этэ онтон инстаграм ситиминэн онно страницабар үлэлэрбин таһаар Дьэ, ити курдук Тааттаттан Агафья Тарасова биһи кэрэҥардарбытыгар сэдэх үүнэйл тугу көрдөрдө дии? Сумкалары тиген. Дьэ курдук талба талааннаах, ураты дьоҕурдаах кэрэ куолар биһиги Сахабыт сиригэр элбэхтэр диим. Билигин биһиги WhatsApp илдьиттэргэ тохтуубут, ол курдук Ньурбатааҕы ис дьыала отделын бэтэрээннэрин милиция күнүнэн эҕэрдэлиибин, тус олоххутугар дьолу, доруобуйаны эҕэрдэни кытары Наталья Николаевна. Үтүө күнүнэн убайдарбын Романы, Володяны, Сэмэни, бэтэрээн убайбын Славаны профессиональный бырааһынньыкытынан эҕэрдэ, бырааккыт Слава хуруйда. Үтүө сырданан бүгүн бухгалтер идэлээх дьүөгэбитин Надежда Афанасьевнаны эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьолу, табыллыыны Тааттаттан дьүөгэлэриҥ Тина уонна Дария. Уонна түмүктүүр илдьит күндү кыыспытын, эдьиийбитин Дьокуускай куорат маҥнайгы нүмердээх үрдүкү Сиэстэрэтин Туяра Алексеевна Дмитриевнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ туох баар үтүөнү кэрэни, төрөөбүт күҥҥүнэн ийэҥ, кыыһын бииргэ төрөөбүттэрин ааттарыттан итиистиҥ эҕэрдэ буоллун диэн эйигин эҕэрдэлииллэр. Сөп, олус үчүгэй. Ити курдук илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Онтон билигин биһиги быһа сибээскэ холбонобут. Ол курдук Skills Camp диэн бырайыак кыттааччыта Юлия Андросова билигин биһиэхэ быһа сибээскэ холбонор. Юлия Андреевна, үтүө сардана. Дорообо. Үтүө сарсыарданан. Аха. Дьэ, Skills Camp бырайыак тула бүгүн кэпсэтээри, билсээри холбоннубут, баһаалыстыһырдатыҥ булаарай? Skills Camp диэн бырайыак быйыл биһиэхэ бэс ыйыгар саҕаламмыта. Ол курдук, республика үрдүнэн баар дополнительнай үөрэхтээһин араас кииннэрэ кытталлар. Биһигини Россия үрдүнэн биллэр ментордар, тренердар үөрэтэллэр. Биһиги үөрэхтээһиҥҥэ аныгы методтары, аныгы бырайыактары сайыннаран, оҕолору сайыннарар араас бырайыактары оҥоро сылдьабыт. Оттон кимнээххэ ордук туһуламмытый уонна туохха туһалаах бырайыагый? Биһиги Сайдыс диэн оҕону сайыннарар кииммит үлэлээбиппит бэһис сыла. Оҕолору төрөөбүт тылларынан сайыннарабыт, үөрэтэбит. Ол курдук бу бырайыакка Skill Camp диэн бырайыакка киирэммит, биһиги оҕолору төрөөбүт тылларынан сайыннарар, төрөөбүт тылларынан үчүгэйдик саҥарар дьоҕурдарын сайыннарар бырайыак оҥоро сылдьабыт. Современный методтары туттан, онлайн методтары туттаммыт, хайдах оҕолору төрөөбүт тылларынан саҥардар баҕаны үөскэтэр бырайыак оҥордубут. Юлия Андреевна, оттон бу биһиги истибиппит, эһигин кытары федеральный эксперттар үлэлэспиттэрэ диэн бу туһунан этин аһардаххына? Вот эппитим курдук биһигини олус Россия үрдүгэр биллэр тренердары үөрэттилэр. Икки үһүс ыйбыт барда. Араас бу үөрэх бырайыактарын хайдах айыннарарбытын, программаны хайдах суруйарбытыттан саҕалаан, төрөппүттэри кытта хайдах үлэлиирбитин, бу аан дойду үрдүгэр оҕолору кытта үлэлиир ханнык аныгы ньымалар баалларын кэпсээтилэр. Ол курдук, холобур, биһиги бэйэбит проекпытын олох тосту уларыттыбыт, бастаан кэлбит проекпыт олох атын этэ. Олох традиционнай методынан баран испиппит, онтон билигин проекпытын уларытан онлайн хайысхаҕа көрдүбүт. Сааспытын оҕолор саастарын уларыттыбыт уонна оҕолор интэриэстэрин тутаммыт холобур социальный сеть инстаграм тикток туттаммыт оҕолору төрөөбүт тылларынан үчүгэйдик хаҥардар дьоҕуру сайыннарар бырайыак оҥордубут. Онтон оҕо-оҕо араас-араас буолар холобура хайдах ылыналларый, хайдах үөрэнэллэрий ол туһунан этэн аһардаххына. Уонна хайдах кыттыахтарын сөбүй бу бырайыакка инникитин? Бу бырайыакпыт бу бу ыйга саҥа били тестовай пробный дьарыктарбыт буоллулар. Программабытын тестируйдаатыбыт, кыратык уларыттыбыт уонна бу ый бүтүүтэ саҥа набор оҥоруохтаахпыт. Барыта онлайн, улаата ханна баҕар Москваҕа да олорор сахалар, Канадаҕа да олорор сахалар бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан саҥарыахтарын, өйдүөхтэрин баҕарар буоллахтарына, биһи бырайыактар кыттыахтарын сөп. Сөп. Оттон Skills Camp диэн тылбааһа уонна салгыы хайдах сайыннарар былааннааххытый? Skills Camp диэн ото уопсайынан бэйэтэ оҕолорго саҥа креативнай хайысханы сайыннарар хайысха буолар. Итиннэ булааны оҕолор били стандартно толкуйдуур буолбакка, бэйэлэрэ креативнай толкуйдарын, ханнык эрэ үөрэххэ, экономикаҕа дуу, атын хайысхаларга даҕаны кинилэр бэйэлэрэ киэҥник көрөр буолаллар. Ол иһин бу проект именно оҕолору ол хайысханан сайыннарар буолар. Вот эти хаҥа набор буолар турар диэтигит, холобура хантан хайда билсиэхтэрин өбүй? Ити биһиги бырайыакпытын Сайдыс диэн Инстаграмҥа, Инстаграм ситимигэр биһи страницалаахпыт, но Сайдыс диэтэххэ поисковикка тахсан кэлэбит, баһаалыста ону суруйуоххутун сөп. Улуус оҕолоро, нэһилиэк оҕолоро эмиэ кыттыахтарын сөп. Улуус оҕолоро, нэһилиэк оҕолоро биһи билигин барыта онлайн үлэлии олоробут. Наһаа сөбүлээтибит онлайн бырайыактар кырдьыктыы оҕолорго улуустан даҕаны, атын куораттан даҕаны кыттыахтарын сөп. Биһиэхэ маннык туохпут кэҥээн биэрдэ хайысхаларбыт. Сөп. Олус үчүгэй. Уонна кыттааччыларга баҕа санааҥ уонна аныгыскы хас саастарыттан кыттыахтарын сөбүй диэн. Кыттааччыларга баҕа санаам бу Skills Camp тэрийбит Фонд будущих поколений уонна корпорация развития олус махтанабыт. Биһигини барыбытын түмэн, кырдьык саха оҕолорун, саха сиригэр төрөөбүт оҕолорун сайыннарар араас хайысхалаах бырайыактары оҥоро сылдьаллар. Экологияттан саҕалаан информационнай технологияҕа дылы араас бырайыактар төрөөбүт биһиги проекпыт бэйэбит төрөөбүт тыл буоллаҕа дии. Биһи санаабытыгар маннык проект биһигини, учууталлары, оҕолору кытта үлэлиир идэлээх идэлээхтэри сайыннарар уонна көрүүбүтүн киэҥ кыҥна. Ол иһин барыларыгар өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Юлия Андреевна, эһиэхэ махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ бу бырайыаккыт тула сайдыыс бу оҕону сайыннарар киин тула кэпсээбиккитигэр ситиһиилээх үлэни эһиэхэ баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит 9 чааһы 30 мүнүүтэ ааста. Онтон эһиги билигин үгүс дьон бараары кэлээри сылдьаллара буолуо. Онуоха дьэһиги НВК Саха сыһыарыытын төлөпүөҥҥүтүгэр хачайдаан ылаҥҥыт бу салгыы биһиги биэриибитин көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Оннук. Автобуска айаннаан иһэн, массыынаҕытыгар олорон, үлэҕитигэр тиийэҥҥит, кыратык аралдьыйа таарыйа, уҥа-хаҥас көрө олорор буолаарык биһиги ханаалбытын билигин кыракый тохтобулга барабыт. Ода оҕоттон телефонун ылын ыҥар. Чааһы быһа көрөнөр. Тебээтэ эмиэ куругин. Дьэ, көтөппүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэллэрэ билсиһэ. Аатын суолун ким диэний? Гриша диэн. Гриша? Гриша көрдүгүт? Начата Гриша. Алексей. Тугунан дьарыктанааны Гриша? Я официант Киви Кейтеринг. Красиво накрываю на стол. Подаю вкусные блюда. Подаю Кысын кытта кэпсэтэр диэн. Туох бизнесмен оҕус дьону көрөр диэн. Па. Па диэн. Па да па. Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to be abused. Красавчик. А что здесь происходит? Министр экономики сейчас даст комментарий по... Цену на нефть? А вы откуда знаете? Не я, а российская газета. Российская газета. Расскажем главное. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ! Эһиги ыппыт илдьиттэргитинэн реклама кэннэ биэриибитин салгыы ыытабыт. Эдэр сааһым доҕотторун, милицияҕа бииргэ үлэлээбит кыргыттарбын Федорова Галяны, Абрамова Галяны, Кириллина Надяны милиция күнүнэн эҕэрдэлиибин диэн Николай суруйбут. 35 сыл устудьуоннуур кэммититтэн алтыспыт күндү дьүөгэбитин Дария Архиповна Шеломованы үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Таарыччы Лиданы, Любаны, Вераны ааспыт үбүлүөйдэринэн көрсүһэрбит мэһэйдээх, онтон санаабытын түһэрбэппит. 790 хос кыргыттара диэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү олорбутун Аммаҕа үлэлии сылдьар Екатерина Василий Стрекаловскайдары, Борҕоҥҥо үлэлиир Юлия Румянцеваны бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыктарынан истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны чөл туругу Дьокуускайтан ийэҕит, аҕаҕыт эһиэхэ илдьиттэрин ыыттылар. Сөп. Дьэрэ салгыы барабыт. Эдэр ыччат күннэринэн эҕэрдэлиибин Үөһээ Бүлүү улууһун Өргүөт нэһилиэгэр оскуола директора Николаев Андрей Андреевич эдэр ыччат уолаттары түмэн араас үлэни ыытар. Аҕыйах хонуктааҕыта бэтэрээн учууталларга соҕотох олорор кырдьаҕастарга, ийэлэргэ муус киллэрэн биэрдилэр диэн. Уолаттарга махтанабын, инникитин даҕаны көмө буолалларыгар ситиһиилээх үлэни, табыллыыны баҕарабын Лариса Николаевна Николаева. Илдьитин тиэрдэр, ону бу уолаттар үлэ-хамнас бөҕөтө буолбуттар эбит, маладьыастар. Аҕам астаах дьоммутугар, сэргэбитигэр, уосаны тон бука бары бэйэ-бэйэбитигэр илиибитин уунан көмөлөһө сылдьыаххайыҥ, чөл чэгиэн сылдьыаххайыҥ, ыалдьымаҥ, сүтүмэҥ, мааскаҕытын, бэчээккэҕитин кэтэ сылдьыҥ, дьоҥҥутун сэргэҕитин харыстааҥ диэн туран бүгүҥҥү биһиги эпиирбитин Ньургиананы кытта түмүктүүбүт. Билигин салгыы. Салгыы билигин саха сатаабата суох эһиги сөбүлээн көрөр, күүтэр, кэрчиккитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Дьэ, билигин тылы биһиги алгыы Софья Наумоваҕа туттарабыт. Софья, тылы эйиэхэ биэрэбит. Үтүө сырынан күндү көрөөччүлэр, бүгүн Саха сатаабатаҕа суох рубрика Саха эр дьонугар ананар. Ол курдук, маннык вездеходтары хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан кэпсэтээри биһиги Дьокуускай куорат Марха микрорайонугар кэллибит. Аян Никифоровка, Аян Никифоров бу вездеходтары оҥорбута оруобуна 4 сыл буолла. Дьэр Аян, бу кэпсэтиибитигэр киирдэхпитинэ, эн туох санааттан бу вездеходтары оҥорор буолбуккунуй? Мин бэйэм Уус Алдан Байаҕантайыттан төрүттээхпин. Онно биһиэхэ суолбут тииспит суох этэ, кыра дьахтар этэ. Ону ханыыр этим да, тоҕо маннык киһи маннык онно-манна сылдьары туох техника суоҕуй диэн, тугу эрэ оҥоруохха баар эбит диэн. Онтон хоҕуруу бара сылдьан көрбүтүм бастаан маннык техникалары. Ону көрөн бараммын маны Дьокуускайга аҕалан оҥоруохха баар эбит диэн толкуйдаабытым. Ол түөрт 5 сыллааҕыта көрбүтүм, онтон 4 сыллааҕыта баран ол заводка тиийэн көрбүтүм, хайдах оҥороллорун. Уонна манна аҕалан оҥордохпут дьэ. Ону бастаан оҥорон бараммыт бэйэбит улаханнык испытание оҥорботохпут. Дьоҥҥо араас ыытылаабыппыт онно ол дьоннор сүүрдэн баран эттэхтэрэ биһиэхэ интикэтэ куһаҕан, мантыката куһаҕан, маны тупсаран, ини тупсаран диэн. Ону тупсартаабыппыт. Ол кэннэ 170 штука барбыта туохха хоту улууска. Онно ол дьоннор бары биһиэхэ эрийэллэр буоллалар. Туга мантыката мөлтөх эбит, нигити мөлтөх эбит диэн. Ону күн аайы доработка бара турар. Тупсан тупсан оттон ол 4 сыл тухары үчүгэй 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 буоллахтара дии билигин. Билигин уже үс көрүм бар. Ону холобур дьон бэйэтэ хайдаҕы баҕарарын уже көрөн хакаастыан сөп уже. Айаан онтон бу атын да техниканы оҥоруоххун хэбэбитэ буоллаҕа. Дьон тоҕо бу чуолаан вездеходка тохтоотуҥ? Тоҕо этигин биһиэхэ суолбут испит суох булчуттар үксүн хатыы сылдьаллар, атына сылдьаллар. Ону уунан бу техника ол бадараанын ырайнаабаппа. Уунан эмиэ устар. Холобур үс киһилээх үрэҕэ иһин таах турur. Өрүһү тарабакым. Ыйаһаны чэпчэкитибэт. Сүүрүү устун бараалыаххын сөп. А так кыра биһи үрэхтэрбитин туоруур. Хас кыраадыска диэри үлэлиэн хэбий бу вездеходтар? Бу минус 15-ке хүрбэҕэ дылы хоккутук киһи дьар бу. Онтон холобур уже уже гараж син биир наада. Онтон дьэ бу тутулларыгар киирдэхпитинэ отуордара хайдаҕый, көлүөһэлэрин көрдөхпүтүнэ наһаа улахаттар, коробката хайдаҕый? Оттон кылгастык кэпсээтэххэ бу туох Лифан диэн мотор, ити Лифан диэн мотор буолла туохха олорор? Бурааҥҥа да олорор, станцияҕа да олорор, мотособакаларга олорор, маннык вездеходторга олорор. Маннык вездеход көрүҥэ элбэх буолла холобур. Онно просто кине арахсара диэн атын күүһүнэн арахсар. 15-тээхтэн сүрбэ ат күүстээххэ диэри барар маннык вездеходторга холобур. Онно Такине ол аккумуляторынан хоботтаммат холобур. Тыаҕа ырыттахха холобур аккумулятор орааллаана бураан курдук маннык эмиэ хоботтонор тардылла. Хаппырыы суох үчүгэй мотордар диэннэртэн бүтүн Россияны барытын кэрийдэ бу мотор. Туох баар вездеходтарга барытыгар олоро сылдьар. Бу холобур бу мотор бу вездеходка бу манна 17-лээх олоро сылдьар, 17-лээх күүстээх олоро сылдьар. Анарааҥҥы турарга 15-тээх олоро сылдьар. То бу 17-лээх 15-тээх пока что биһи оҕортуур вездеходтарбыта саамай туох маннык. Хаппырыы суох диэн мин уже бэйэм Хайаабыппынан. Бири килээппиттен. Атыттар улахаттар төһөнөн улахан мотор төһөнөн өлбөх туох чакаби аджанын өткөн тоҕо өлбөх булалар. Оли мындык простойдук мындык бу техника ровно кине. Бу техника уһуна үс сүрбе, катета метр тоҕо болар. Ыяхына 400 киле. Оны бар тохченылар болу. Бу уан хатта сүрбе ат күстәк маны кыйыр до деннер. Оны сразу тементе. Кыйыр тулуппат маны. Даже хары күстәк. Бу техника күстәк моторна ату. Төһөнөн бытааннык айжаан төһөнөн тиехтәге тиян. Түрген скорость инату. Бу унан бадаранан харына хыжырга. Хыжырган Аллах тула. Ки тиехтәк херге тиехтәк тиех тиерин курдуккына. Аян онтоманна 15 вездеход оңолла турар диэбитиң. Жаны бары тебистеңнер ду, эбетер ураталахаллар ду. Вездеходтар бартатына тыттар. Коловур кылгастык маны кесәдәкка бу мана бу тостор поворотной кулактар бар буны туктуру халаяр өттүләре. Бу манна була холобур бу вездеходка холобур бу уазик поворотный кулагалар ходжар. Унна коробката буллана классика Жигули тох Нива коробкаталар ходжар. Онна масына хеплените беталар ходжар двойной ремень булар. Кине. Онна бу манна буллана Урал ОИ 20 көлү олар ходжар. Онна атына жаныттан, эй бу манна онна кине бу кар манна хай устанды мана. Бу манна кине бу Жигули Нива Жигули Нива коробкатыгар буллагана манна сеп бар булар. Сеп карданга түйер. Онна кине сыпной булалар, ха. Хамый уратыта. Онтон бу ол туратчы. Хубу туратчы. Бу туратчы буллагана манна үс ременнях булар. Приора, эти передний привод Жигулилар коробкалар булар. Коробка таллара бар булар уже кине. Анараңы холобур түйе алар жерде. Онда үйәттен сразу сып жерде. Бу манна булана сыба хох прямой кардан сразу коробка кирер кине. Кардан коробка кирер, онда поворотной кулага буллагана тох. Эти уазик кене болбаккар маннык токарный үленен оғулар. Бу маннык Россияга мия жака горолар манныгы холобур. Бу маннык вездеходтар именно манныгы горолар үксүгер. Ол оны бихи холобур раматын анраттан урта кастыбыт уже. Манда кәлбитин кәнде маныттанан оғырын. Оғырабыт. Аян онтон бу үлә аан бастан тоқтан сагаланары. Бу аан бастан Вездеходы оңорорго. Аан бастан оттон химби манна бияха курапутер мандык мотор хоқ буллайды. Мотор акастыгын интернетнен. Мотор акастыгын токарнайын оңорогон онтон же бу көлөһөлөр кирам. Бу көлөһөлөр холобур тох. Хаңа көлөһөнү ыллакына хаңа Урал сайга кити көлөһөлөрүн ылан кыстаккына бу бизде башы хыната ахар баралар. Бу бик көлөһөн бете холмагын отуттыгынчы. Оны нар эти эргелери булан талан холобур эти байына частар болуннар, хопардар болуннар. Олортон эргелери хумуйтаамы тоғырабыт. Тын қақтаамы оғырабыт. Сеп, аха, онтон бу атын хоботтарга оңорор вездеходтартан бу эһиги бэйэҕит таҥан оҥорор вездеходку туох уратылааҕый, туох сүрүн уратылаах буоларый? Биһи именно бу вездеходтары ол мара питин дети уунан устарын курдуккына яғаным бартын бараган тоҕой терген именно уунан хыджаларын курдуккына үрәхтері туруларын курдуккына халбак ки биһиэхэ холобур хакайригер ти бултуй дет кыйын тибетте үрәхтер иннен халалар. Ол үрәгә тыынан малларын тората тораталар илерден таатылдыр. Именно бии туох бар максимально яғаным бартын кытчатан кайытыт. Үрәгә харбатан торан бардан үгүжү үтәнерге реген тиелерин курдуккына. Оттур идере тиелерин курдуккына. Яғаным бартын барган оғырабыт. Бартын пластмасса, даже холобур хорох иддергер фанера дииле бит. Чисто бартын темирин оғыр баккара. Сеп километрге хас шаха барарый. Сүлбене егин бара, сүлбе бейхе егин бара. Тон осенен тох халала хос түрген аянга хол хаксияр бахимир. Оны кыжас тон егин баданы ген. Би эдер жоннор ол сүлбе бейхине егин. Отутундан егин таах барып битесе. Онтон кыжас оны кыжап бахимир. Сеп, аха, онтон холобур бир вездеход оңоллон тахсарыгар төһө время наданы. Бир вездеход оғыллара тон холобур опсай холобур хапчааһын барата бар буллагана 15 күн ер танаан ба. Онтон ити нар хапчаас калите кете нигенче опсай бири бири кудук булар ба. Ый курдугунан оңоллон тахсар. 15 күннен келер моторун холобур. Онна те тугун токарный дар ондук мандык. Онтон танааһымыт эми икки неделя буолар. Онто холобур буоллаҕына бу хоту улууска хүүрээр, бу арҕаа улуустарга хүүрээр эҥин диэн араарыаххытын сөп дуо? Эбэтэр барыта тэҥ дуо? Оттон ону дьигинэ араарыахха сөбүн сөп гынан баран үксүн маннык бу обычный маннык базовый комплектация диye курдун дьоннор ылаллар. Онно холобур ылан бараннар бэйэлэрэ ситэрэн биэрэллэр. Холобур бу мин сразу этим бу холобур бу турааччы диye курдук бу голый вариант диye курдук. Киһи холобур бэйэтэ ылан баран хин биир хайыан наада. Бэйэтигэр под себя оҕустуон наада. Хин биир бэйэтэ хайда баҕарарынан. Ол ылын даҕаны бэйэн дойдур ханнара барыахтааххын ол 500 километр 400 километр айнаан барыан иннин биир. Кии бэйэтэ оро бэйэтигэр хайдах түбэһиннэрин оҥоруон наада кыратык биир. Хитэрэн-хоторон биэрэр Хитэрэн, хитэрэн биэриэн наада. Тон биһиттэн ылбыт дьоннор холобур биһиэхэ төптөрө хаартыскаларын ыыталлар, көрдөрөллөр хайдах оҥорбуттарын. Үчүгэй байтык оҕустуук буолаллар. Олорго кытары биһи сүбэлэһэн эмиэ дальше ол тугун эрэ эбэн, тугун эрэ көҕүрэтэн биэриэхпит. Тупсаран биэрэҕит диэн. Аха. Онтон бу тимирдэригэр киирдэхпитинэ, аха, тимирдэрин хантан ылаҕытый? Ханнык тимир ордук бассар дии санаатыҥ вездеходка? Бу турбанан даҕаны манныктарын оҥорооччубут бу үксүн профильнай тугунан турбаларынан. Ыйааһына, ыйааһына чэпчэки буоларын гына. Холобур. Атын тимиринэн пока оҥорон боруолуу да иликпит диэххэ, наар бу обычный профильлэринэн оҥоробут. Профильнай турбаларынан. Онтон бу коробкатыгар киирдэхпитинэ, аха. Коробката оттон эппитим курдук ити Нива киэнэ, Жигули киэнэ. Үксүн бартын эргэ хапчаанан оҥоробут. Той эрген хаҥаны ылан оҥораарнахына өссө хына түрдээн биэрэр. Холобур хас биирдии киһи ону кыайан хайаабап ылбап былай. Ону эргэни ылан ыһан көрөн оҕорон бараммыт олордобут. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Онон бэйэҕит ыйытыктаргытын бу айаҥҥа биэриэххитин сөп. Өскөтүн эһиги дьиэҕитигэр бэйэҕит маннык вездеход таҥастыаххытын баҕарар буоллаххытына, кыра даҕа сүбэни ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Вездеход бэйэлэрэ оҕостуна элбэх киһи оҕостор, билигин уже бэйэтэ. Саха хатаабатаа буолбуһум. Көрдөҕүнэ холобур бэйэтэ жоҕорон киирэн бар. Ону наар биһиэхэ эрийэллэр хапчаас маннык наада, инник наада диэн. Ону биһи холобур биһиэхэ эрийдэхтэринэ холобур биһи көлүөнэн да көмөлөһөбүт ол. Мотуор да ыытабыт, дьон бэйэтэ оҕороругар холобур. Онно туох токарнайдара не кии бэйэтэ ол деревняҕа токарнайын суох була. Ону биһи дьоҥҥо ыытабыт бэйэлэрэ оҕостоллор холобур. Оннуттан туох булай. Ылбыт дьоннор ол табаарыстара эмиэ холобур хайыллар акаастылын. Киһи бэйэтэ чоҕуна төһө баҕар оҥостуон сөп. Главное баҕара наада буоллаҕа дии, главное. Оттон главное баҕа уонна бириэмэ наада буолла. Киһи бириэмэлээх бу бэйэтэ оҕостор. Бу холобур эмиэ бу Нива Нива мастаата, Жигули мастаата сытар. Хин биир бу холобур хин биир эргэнэн оҥоробут сразу этибин. Хаҥаны оҥордоххо хаҥа хыынатын ырытыны. Редуктордарын ыһаҕын, подшипниктарын уларытаҕын. Бу рама буллааны бу турааччы видеокод киэнэ холобур. Ити маарын эппитим курдук кардан сразу бу сыапка түһэр. Онно били поворотной туга була бу УАЗик киэнэ сылдьар. Барыта Россия киэнэ. Барыта Россия. Холобур бу бу техника холобур кимиэхэ эрэ бир дьиэтин орборугар бар буолда. Жигули, Нива хим бааллар ону хапчаастар үрдүттэн не курдук. Киһи бэйэтэ оҕостор буолар. Тумна уопсайынан Бу техниканы туох диэм этэ? Бэйэтэ арыычча техника сыһыаннаах киһи дьаһайдар техниката. Ол вездеход эбиттии атла-атла ки мээнэ сылдьыбат диэн Ки көрүнэн хайаан под себя остон илдьэ сылдьан наада. Хим бир кии туппута, хим бир туох улахан завод оҕорбутун курдук буотах. Алдьаныан сөп, хайыан сөп. Холобур, билин хайара сварщик көрө олорор олуна ыйытыа холобур ту. Хварката хайда. Хварката үчүгэй да сварщик хваркатаҕына күскэ ханна битиэн оҥостордоххуна аттытынан хайа барыан сөп. Ону син бир киһи бэйэтэ көрүнэ оҕусто диэн. Биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит хоруйаллар вездеход хыаната төһөнүй ортотунан диэн. Кырдьыкты төһө буолар хыаната? Вездеход хыаната 205 Ону холобур 205 онно обычно дьон ону муну эптэрээччи бэйэтэ. Холобур аккумулятор олордон биэрин, паара олордон биэрин, любекка олордон биэрин. Ону биһи ол маҕыын хаччытын эрэ эбэбит. Ол олордон биэрэбит эриин туудааны хайаабаппыт. Эптэрбэппит хааны хайаабаппыт. Туох паарынан ол. Сөп, онтон бу кэрэҥ ардарбыт ыйыталлар, сир астыырга сөптөөх вездеход оҥороҕут дуо дииллэр. Аха, маны дьахтар ыытыан сөп дуо? Эни, маны кыра да ыытар, дьахтар да ыытар. Үс педаллаах буолар. Үс педаллаах да биир уруулаах һин биир массыынаны ыытар курдук. Семьянан дьоннор оттуу бараллар, сир астыы бараллар. Кэннигэр манна бу бүттэ хымнаҕас булар. Төт киһи олорор, кэннин аана кэннин аана аһаллар. Холор манна кэргэн онулар ыытан барар бу. Оҕолорун кытары манна малларын кытарыттан бараллар бу ханна баҕарар. Сөп. Аха. Ону докумуона хайдах буолар диэн ыйыталлар. Онтон бу самодельная техника холобур учокка турбат ГАИга оформляйдаабаккыт. Оннук оҕорук ГАИга турар курдук учокка тураран оҕорук оҕороруннаххына өссө хына түрдээн берер онно. Дьон хин бир оннук улахан хаччыга хынаға ылбаттар бу холобур. 205 тыынчаны дьон ырыгатар биһиттэн ыйытааччылар кредит баар ду диэн. Бии кредит эми биэрэбит уонна тох Дьоҥҥо утары баран холобур үүт эт хаччытыгар эмиэ ацтаһан хайаан рассрочка биэрэн хас биирдии киһи холобур 205 тыһыынча кэлэн атлаһан бабап буолар. Ону хин тыа дьонугар хин бир тымяна хаамынааллах техника онно хин бир дьоҥҥо утары баран хайааччыбыт, уопсай тыл булааччыбыт. Сөп. Эссе биир көрөөччүбүт ыйытар, бу миэхэ моторум бу атын материалларым эмиэ бааллар диир сөп. Ону таҥан биэриэхтэрин сөп диир. Оннук танан-танан биэрэбит, конечно. Оннук элбэх киһи ону таннара. Тойтаргын дьоҥҥо мааны эппитим дии. Дьоҥҥо бэйэлэригэр орбордарыгар туох турар массыына Жигули Нива турара буолуо. Ону холобур бии танан биэрэбитигэр холобур кини хапчаан ааллана бии ол хапчаан көрөн бараммыт бу баччаны көҕөрөтөбүт диэн эти уопсай тылтан сүбэлэһэммит хайыыбыт. Ким эрэ холобур көлүөһэ бөтөн аҕалааччы холобур. Ким эрэ мастаа бөтөн аҕалаҕана. Ким bir кэсэтиҥин хайыгым ба. Оны ол хараады ол оччо элбэх көҕүрээбэт, конечно. Туох фотох фылла ол. Ол хапчаах саҕалын да ол күс биэниччэ көҕүрээбэт. Манна hem bir уоттур үлэлииллэр, уоттура хамнастыахха наада, хайыахха наада онно биир. Сөп. Аян, аха, бу эссе ыйталлар. Манна кыра көлүөһэни туруоруохха сөп дииллэр. Манна кыра көлүөһэни хайдах баар туруоруохха. Холобур бу Урал ОИ 20 көлүөтэ олорор сылдьар. Бу булана Сайгак КамАЗ киэнэ олорор сылдьар. Онтон өссө кыралар бааллар, Урал Пони киэнэ бааллар. Именно холобур хайдаҕы олордуохтарын баҕаралларынан хайыр бу. Сөп, өссө биир көрөөччүбүт ыйытар. Бу вездеход сыаба быстар дииллэр. Аха, ону хайдах? Ити вопрос мен петтем. Бу вездеход, бу турааччы, бу маарын бастаан эппитим, бу сыаптаах, бу классика коробката, бу сыап нүҥү карданга түһэр. Ити маны өйдөөн көрөн, өйдөөн көрөн сыабым манна олорон дьэр. Инне звездушка өтөр, бу классика туохтан, мастай коробкаттан. Онтон бу манна итинник сыап быстар диир буоллаххытына, манна бат атын атын көрүҥэ бар, холобур. Коробката аллара олоро сылдьар. Манна бу сыап диэн оһох коробкаттан сразу кардан сразу коробкаҕа киирэр сразу. Бу манна сыап диэн оһох, онно бу поворотной туга була уазик диэн батах. Бу ити ити вопроскар бу бэйэтэ илэ хараххынан көр. Манна сыыба оһох. Ремень быстар этэ, ону ременин уже массыына этинитин бэйэтин ордор буолбуппут. Онно манна холобур үс ременнээх олор, үс ремень олордубут. Манна үс ремень буола сылдьар. Оччоҕуна бөҕө буолар буоллаҕа дии. Уонна оттон холобур сыап тааны улаханнык оннук быстыбат холобур. Сыапкын инньэ тардыллар туохтаах тарда дьиэххин наада, арыылыы-сыылыы дьиэххин наада. Ол мээнэ ол көрбөккөр айанныыртаххына туох барыта быстар буолар. Бутта, аха. Өссө биир көрөөччү ыйытар, аха, бу кыһын тымныыга сүүрэр вездеходу оҥоруо дуо диир. Кыһын тымныыга сүүрэр оҥорбуппут ыыппыппыт уже. Ону быйыл кыһын хайдах сылдьарыттан ол анараа киэбит ылбыт киэбит аатын уолун пока эппэппин. Ыла бу ылбыта быйыл кыһын сылдьыаҕа. Онтон үчүгэй эбит диэтэн онтон оннугу тупсарыахпыт оҕоруохпут. А так пока кэтэһэбит эрэ хайдах сылдьан испытаниятын хайдах ааһарын. Сөп, Аян бу көрөөччүлэрбит ыйыталлар, Аян наһаа маладьыаскын дииллэр, уонна бу аян хантан төрүттээххиний диэн ыйыталлар. Мин Уус Алдантан төрүттээхпин. Тиит-Арыы диэн тэн төрүттээхпин. Ийэм, ийэм Уус Алдан Тиит-Арыыта, аҕам буоллаҕына Уус Алдан Чэриктэй Дүпсээ, а так бу манна Мархаҕа олорбуппут. Уус Алдаҥҥа кыра дьон оскуола үөрэнэн А так бу Марха оскуолата үөрэммитим первая школа. Первая школаны бүтэрбитим. Сөп, уонна сейталлар бу атыыга билигин баар дуо дииллэр. Вездеход эбэтэр сакааһынан эрэ дуу. Атыыга билигин баар. Оттон 15 штука бу 15 штуганы оҕоро турабыт дьи. Хим би бары хаһаайыттардаахтар. То этэгин мин үрүдүрбэр холобур бэйэм бренден көдьүүм махин би разы. То егин хапчаастан хакаасыахпын наада. Разы ол ылым даҕаны ол бэйэм хаччым оппун разы хайырга бэйэм атлаһан баран оҥоробор. Ол иһин бэйэм бырыаннарын хараазылабын, онтон бүттэҕинэ бэйэм бырыаннарын ылабын. Уонна дьэ бу Инстаграмҥа ыйыталлар, Инстаграм сирэйгин ыйыталлар. Аха, эйигин хайдах булуохпутуй хэбий дииллэр. Ото биһи марха марха барбыт. Уну телефон номера бар. Уну Инстаграмҥа я барбыт. Саха вездеход. Ага, Саха вездеход диэн. Онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Онтон телефон телефон атахытын оттон кэлэ кэлэ аппылар. Сөп. Уонна бу саамай удамыр сыналаах вездеход төһө буолар дииллэр? Таһаамый удамыр оттон 200 биэм буолар биир. То этэргин дьон барата окуметердээҕи ылыан баҕарар масыны масыны курдук хоботтуон баҕарар. Такка-такка ол бураан курдук тардылаабаттарын курдук гына. Бурааны хоботтуур курдук. Уонна пааралаах иһин буолуон наада. Масыны курдук уже барыта бэлэм буолуон наада. Бу турар холобур. Ити уже бартаата тугун бартын кэтиллэн. Кэннин ааннара ахылла. Кэннигэр парковтаах иһин буолуон наада. Ону төһө бензинен барарый? Төһө тугу туттабытый? Бензинигэр ынырык экономичный холобур чааска икки аҥаар генер иитэрин үрэр. Кинини мынык тугунан хоттаабаккын. Хас километре барарынан диэн буотах холобур. Чааһынан суоттугун. Ити мотор холотунан турарын диэн куд. Ити бааҕа алтан ардаах, онен ровно биэн километрик, төрдөн километрин кие хоккутук айанныр. Эссе биир көрөөччүбүт ыйытар бу мин Запорожец хаппааһын аҕаллахпытына, аҕаллахпына таҥан биэриэхтэрин хөптуо диир. Запорожец, Запорожец кэннинэн Сатамматта. Именно Нива онно туох кини, Жигули кини бар. Запорожанан оҕорор иппит даҕаны Запорожец билбэппит. Запорожец ох уже. Онтон уастан оҥороллор дуо диэн ыйыталлар. Уастан да. Уастан луаһы оҕороору гыммыппыт. Эти луас же кабинетигэр бэйэтин рама олордон баран көлүөһэ маннык обудурш көлүөһэ олордоммут боруулаан көрөөр гыммыппыт. Ону уже луас луастары хомуйбутум. Аҕыйах штука луастаахпын ону Матта хайын халлаан хайдаана хайыахпыт. Оҕорор нибит. Севан бу кабиналаах буолуон хөп диэн ыйыталлар истэ. Кабиналаах буолар. Ону хим бит туох буолар. Накидка болар камуфляжный. Ону ти хоту тыын саха тыын диэн тэрилтэлэр бааллар. Олорго кытары маннык хайааппыт. Договордасыппыт. Ону кинилэр тигэн биэрэллэр. Биһи олордон биэрэр. Ону ол кинилэр ол материалларыттан талаллар. Ардахтаан, туохтаан төһө халыҥын иин. Онно миэхэ туһунан буолар буолар. Ата би ордон береби босхо. Ол тэлиттен гыта хайылар. Аян, онтон бу инникитин эссе тугун оҥорор былааннааххыный? Инникитин бу техникаҕа мин тугу толкуйдуунун дьэ. Манна бюджетный ос булан наада техника. Наһаа хыналаах буолбат ол космическая булман наада. Онно манна от харбыыр ордоорун бэйэтигэр. Уже базовая комплектация. То этергин ыллар да олордулар даҕаны оттуур идэтилэр отторун харбаатылар диэх курдук. То кэнники баҕар үчүгдүк толкуйдаатахха от охсор даҕаны оҕоруохха сөп буолуо диэн толкуйдуу. Сөп. Аха. Ону бу моторугар киирдэхпитинэ Лифан мотор дуо диэн ыйыталлар. Лифан турар дии? Лифан, а Лифан 15-тээх, 17-лээх, юбилях турар. Ото били атын дойдуга оҥоһуллар мотор барсыан сөп да? Оту атын дойдуга диэн бу бу же мотор олорор Маннык мотор олорор холобур сүүрбэ ат күүстээх, 15 ат күүстээх олорооччу. Ону сразу сразу этэбин дьон наар ити ыйытар вопросу тоҕо сүүрбэ 15 ат күүстээх бу бу техникаҕа күүстээх ат эй күүстээх мотор наата бу как раз ровно төһөнөн күүстээх мотор олордоххо төһөнөн куаматыга тардьанар элбиэ Төһөнөн маннык бытаан айыҥа оккутук итерге маннык моторору бу бу техниканы кине таах кый. Маннык ки икки ки көтөҕө дьэр маннык холобур. Бии холобур көтөҕө дьэр бу техникалар бэйэбит. Ый аана чэпчэки төс биэһин киирэн ол үс төрт ки таах кыйыр. Аян онтон бу оҥорбут вездеходтаргар гарантия биэрэҕин дуо? Гарантия биһи холобур моторугар эрэ биэрэбин. Тоҕо этэргин бу манна холобур мин билбэт булам тыа хайда дьалларын. Обычно киһи Эр киһи төһө даҕаны төрдө хаастаах булун, биэн хаастаах булун, тыаҕа тиийдэҕинэ мэликтиир быһын биэр. Хайдах баҕар, ону көтүтүөр аххай бу. Ону ортомноох охсук сылдьар киһи уоҕа буолуо дии саныыбын. Моторугар эрэ биэрэбин холобур, биир биир кириллэригэр. Тугар адьанна ыыталлар, онно мин кинилэргэ ыытабын. То гарантия диэн ботах уопсайан мииттэн ылбыт дьоҥҥо мин бары да билэллэрэ буолан, хапчааны иһин хаһан ба көмөлөһө олор. Мээнэ. Ол гарантията да суох. Аха көлүөһэтэ хайдаҕай дииллэр, без камерка да дииллэр. Без камеркалар эмиэ олордобут, хаамыралаахтар эмиэ олордобут. Ким хайдаҕа баҕарарыттан. Короче, тоттон без камерка уже хуох да буолан эрэр. Той деген эргэр иилинэн оҥоробут сразу сразу сүүйдэтэбин. Эргэл эриинэн оҥоробут хахтааммыт. Онно үчүгэй эриинэлэр уже хуох буолан бүтэн эрэллэр. Оны хим би камералаага ордук. Той деген камералаах тоордугун диэтэккэ устама камера махтаама дальше барам. Ол именно без камерка болар боларына тох. Камералаах төшүө. Сеп эссе ыйталар бу хоту ләбиге хыджы доо дииллер. Хана? Хоту хыджы доо дииллер. Отон хоту хыджаллар деттон. Усяна инден деревня, эй деревнялерге ин өлөн игин абы игин баратыгар хыджаллар. Пока что оннук тох хатан ханжыбат тииликтер. Онтон мин бэм хобур хотул хугар хыджотак булам. Айылгаларын игин представление хок ми хабер. Бигене той эде бадаран игин өрөттүр нар тух бар бул. Сеп аян Аха, бүгүнгү берибитигер кыттыбы карая хамактанабыт. Эссе даганы бу атын курдук бэйэң саңаттан саңаны ая тур сака сатаабатагын эн саты тур диибит. Аха, онна бары үчүгэй багарабыт. Аха, күндү көрөөчүлөр манан сака сатаабатага суох тахары бээтин үлэтин түмүктүүр. Аха, хасы хасырда эмиэ көрсүөхпүт.